academia? What happened this time? Aristocratic etiquette is all just for show. Just smile and nod along. I was forced to learn all of the rules by heart, but even I don't take them that seriously. Did you hear what happened? The academia? What happened this time? มันขึ้นไลฟ์แล้วใช่ไหมเนี่ยขึ้นแล้วเนาะโอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าจะมาแต่สุดท้ายก็มาพอดีมันว่างตอนแรกบอกว่าจะมาศุกร์ใช่ไหมอาจจะศุกร์หรือเสาร์ใช่ไหมครับมาพุธซะเลยเป็นไงเราต้องหลอกคนดูซะบ้างนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวคงมาทำอีเวนต์ต่อเนาะทั้งส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนที่เป็นมินิเกมนะครับเดี๋ยวทำมินิเกมก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนื้อเรื่องยาวๆมาอันนี้เป็นอะไรอะวิ่งใช่ไหมวิ่งแล้วก็ร่อนแล้วก็วิ่งแล้วก็ร่อนวันนี้เราอยู่ได้สัก2 หรือ 3 ชั่วโมงเลยนะครับก็ถือว่าถ้าเนื้อเรื่องเขาเปิดให้สุดอะเราก็จะไปสุดแต่ถ้าไม่สุดเนี่ยเราก็อาจจะไปเก็บนู่นนั่นนี่ซะก่อนทำไอ้ World Quest ของโซนใหม่อะไรไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูโลเดี๋ยวไปลองดูนะว้าวบอกเลยว่าชิลก็เรื่อยๆนะใช้เป็นแล้วครับไอเนี่ยแดชเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนใช้ไม่เป็นไม่ได้ใช้ดิไม่ใช่ใช้ไม่เป็นผมไม่ได้ใช้ปุ๊บมันก็เก็บได้ไม่ครบพอเก็บได้ไม่ครบก็ไม่ครบอะก็ไม่ได้ดาวแย่จังไม่ได้ดาวได้เหรียญทองไล่เหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้สุดละอีกนิดเดียวอึ๊บนั่นแหละครบใช่ไหมครบนะครับแล้วก็ 3,000 กว่าคะแนนก็ได้เหรียญทองไปด้วยแล้วเราก็รออยู่บนฟ้าไงก็เสร็จแล้วนะสำหรับมินิเกมอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก3 อันที่เหลือเนาะเอาอันนี้ก่อนแล้วกันน่าจะเป็นตีมอนนะเขาก็วางไว้ในระดับที่เราสามารถที่จะวาร์ปไปได้More speed. Our bond is strong. Gotcha. ไหนเนี่ยคอมโบ2 ตัวนี้ก็ดีนะแบบว่าระหว่างที่เราวิ่งไปมันก็โดนสายฟ้าไปด้วยสุดยอดมากโอเคเสร็จไป1 อันนะครับเดี๋ยวอีก 2 อันที่เหลือครับเราจะไปตามทางไหนอะออกข้างล่างนี้มีสายฟ้านี่สลามสายฟ้าได้อยู่ Take it easy. ชิวเนี่ยตัวเดียวเลย ใช้ตัวเดียวรูดเอานะไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากเลยครับตีมอนเสร็จต่อไปเป็นอะไรนะไอเลื่อนฉากปะ
แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นแล่นเรือครับที่เราไม่ได้เล่นสักอันเลยคราวที่แล้วไปทางไหนอะล่างนี่เหรอโอ้ไม่ค่อยได้มาแล้วนะแถวนี้นานมากแล้วครับ Stand with me. Gotcha. มันแบบว่าโอ้โอ้ชอชอใช้เอ่เดี๋ยวนะเสร็จอันนี้แล้วต่อมาก็อันนี้เนาะโอเคละครกระดาษครับเราก็แค่ไปสลับฉากนะแต่ต้องจีเนียสนิดนึงสลับให้ดีสลับผิดนี้จบเลยเดินชนตายมาสวัสดีครับพร้อมสำหรับเนื้อเรื่องพาร์ทสุดท้ายแล้วครับผมมี3อันนะ3ฉากครับผมจัดไปนี่ต้องไปเอากุญแจก่อนนะเดี๋ยวฮะเอากุญแจแล้วมันก็ชนดิ what อืมชัดเลยชัดเลยนี่โอ้โหไม่ง่ายเลยเนี่ย ลงไปปุ๊บมาชนปั๊บเลยต้องเปลี่ยนใหม่เย่ฉากที่2นะฉากที่2จัดมาอันนี้ต้องกดปุ่มแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวนะแล้วก็สลับก่อนเพื่อมาเอาอ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะมันเหยียบแล้วมันจะนั่นเลยหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวอยู่ก่อนผมสลับอันนี้ปุ๊บพอมาเหยียบมันก็จะมาแล้วก็โอเคชิลอีซี่ครับนะไม่ได้มีอะไรยากเลยเรื่องจิบยากกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะเป็นลิงมาเยอะแล้วในซูเมรุเนี่ยอันนี้มันแค่แบบน้ำจิ้มอ่ะวันนี้อะไรวะต้องโดดลงมาเหมือนกันเหรอเดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวนะว่ามันต้องสลับกันนี้เว้ยจะโดดลงมาปุ๊บอะมันก็โดนนี้นี่หว่าโอเครู้แล้วเดี๋ยวนะมันต้องให้ดันกลับมาก่อนไม่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปเลยเดี๋ยวนะอันนี้ปุ๊บมานี่ก่อนเราให้มันเดินเราให้เขาเดินกลับมากันไม่ได้ป่าวะไม่ได้แฮะเดี๋ยวนะนี้มาปุ๊บเหยียบเดี๋ยวหยุดก่อนเราต้องให้เขาเดินมาฝั่งนี้ให้ได้โอเคอันนี้ปุ๊บสลับกันอยู่กันนี้ได้โอเคแล้วก็ให้เขาเดินอยู่ในสนามปกติ
เคแล้วก็สลับขึ้นไปเรียบร้อยครับไม่ยากมากแค่ตอนแรกงงๆนิดนึง ด่านสุดท้ายครับด่านสุดท้ายแล้วจบละชิลนะเนื้อเรื่องครบแล้วเราก็กดรับรับของรางวัลได้ด้วยนะนี่เควสอันถัดไปมาแล้วเดี๋ยวนะเช็คกันแล้วก็บทสุดท้ายนะครับไม่ใช่บทสุดท้ายมินิเกมสุดท้ายจะเป็นแล่นเรือปลดล็อกทุกคะแนนแล้วด้วยนะเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างโอ้มันจะมี3ด่านหรือเปล่าไม่รู้อะลองดูไม่ใช่นำทางดิวาร์ปแล้วก็ข้างหน้าโอ้ยหน้าเรือเลยเหรอมันที่จอดเหรอตัวเนี้ยเอ้าเดี๋ยวเอาในเรือเอ้า what อ๋อเดี๋ยวนะอย่าบอกนะต้องคุยกับ NPC ใช่ไหมเนี่ยแม่งสวัสดีครับโทษทีผมนึกว่าจอดเรือไว้ให้แล้วไปมาอันนี้มันแข่งกับคนอื่นนะครับแล้วก็มีหมวดเล่นคนเดียวเลยคนเดียวแล้วกันนะชิวๆไปอันนี้ก็สุ่มด่านมาได้ด่านน้ำวนได้เลยมีแมกเนตนะครับแล้วก็มีทำให้ไม่ได้รับความเสียหายไม่รู้ช่วยอะไรได้บ้างนะอันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีให้ความเสียหายเท่าไหร่เลยอ๋อมีนี่ว่าถังระเบิดยิงไปก่อนโอ้มันขับยากเนี่ยใครเป็นคนเลือกเรือลำนี้มาวะเรามีเรือลำเดียวด้วยว่ะเลือกไม่ได้ดูดถ้าบนทะเลกำลังจะหายไปไหมนะเอาหายไปซะแล้วโอ้ชนเอาไม่ระเบิดด้วยงงโอ้ขึ้นลมโหมกระหน่ำซัดมาอย่างโหดเลยดันแดชไปเห็นนะมันต้องวนไปมาใช่ไหมวนเก็บโอเคอย่างมั่วเลย328คะแนนมันต้องการ 5,000 เดี๋ยวผมทำอะไรผิดวะเนี่ยโคตรน้อยเดี๋ยวนะมันก็แค่เก็บเหรียญไม่ใช่หรอคุณต้องเล่นกี่ผมไม่ใช่แล้วไม่ได้จะต้องเล่นเกือบ10 รอบนะเอาเลยได้ด่านเดิมอะไรวะไม่มีหมดไม่มีแบบระบบล็อกด่านอื่นบ้างเหรออะไรอ่ะนี่ผมว่าผมรู้แล้วว่ะอันนี้มันคือไอเทมแมกเนตปะเราก็ดูดเว้ยว่าเก็บจะมีโอกาสได้อันนี้ไม่ก็แมกเนตถ้าด้านนี้ก็ชิบหายหน่อยแมกเนตตูอยู่ไหนมันขับควบคุมยากมากแถมมีคลื่นลมด้วยแม่งเลยไม่ชอบเลยฉันไม่ชอบแบบนี้เลยเดี๋ยวคือตีวงกว้างจัดแล้วมันไม่ใช้มันหายด้วยเหรอเนี่ยคือมันไม่ได้หายว่าผมคิดเองมันตีวงกว้างเกินเรืออะไรเนี่ยเรือลำเล็กไปดิตีวงกว้างมีเวลาข้างบนครับนี่ค่อยได้เยอะหน่อย
กลายเป็นว่ารู้สึกยากสุดเลยหรือมันเป็นเพราะเราได้ด่านน้ำวนวะด่านอื่นมาดีไม่เอาแล้วนะด่านน้ำวนน่ะผมได้ด่านน้ำวนผมออกได้ปะวะไม่เอาเอาด่านอื่นบ้างด่านอะไรวะโคมรอยเหรออันนี้ไม่มีแมกเนตนะครับอันนี้พุ่งตัวได้แล้วก็กันดาเมจไม่รู้สึกมันจะดีตรงไหนเลยวะเลือดผมก็ไม่หายปะเนี่ยมันมีหัวใจหลอดเลือดอยู่ตรงข้างล่างเรื่องอะไรวะเนี่ยอ๋อหายดีกว่าเรือมันควบคุมยากมากเลยไม่ชอบเลยวะเรือมันควบคุมยากเกินเรือมันลำเล็กอ่ะมันก็เลยยากเงี้ยครับอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ my god โดนโคมเสี่ยวคนละสีดอกไม้ไฟจะได้ความเสียหายโดนมั่วหมดแล้วเราดอกไม้ไฟสีแดงต้องโดนสีแดงจะได้เงินเหรอสีเหลืองอ่ะโอ้เดี๋ยวมันขยับด้วยแม่งเลยไปเลยแม่งโดนหมดดีจริงมีน้ำวนน่ะชอบรวยปึ๊บกูแตกอ๋อมันต้องรอให้หมดเวลาไม่งั้นได้น้อยยากกันเนี่ยคือเรือมันคอนโทรลยากครับไม่ใช่อะไรเลี้ยวไม่ได้เลยเรือต้องหยุดวะต้องไม่เดินหน้าหรอไม่ได้หรอกเรือมันควบคุมยากอยู่แล้วอย่างเซ็งเลยหัวร้อนกันไปที่เกมไอ้ด้านใหม่วะอันนี้อะไรอะดูดเงินแล้วก็พุ่งชนนะครับไม่มีป้องกันนะเว้ยมันต้องมีน้ำวนทุกตลอดเลยไงวะไม่เอาดีเอาน้ำวนนะเนี่ยน้ำวนมันเช็ดอ๋อพวกนี้มันดรอปเหรอใช่เหรอแม่งวนยากจัดชนด้วยแม่งนะเละเทะจริงโอ้ยมันเลี้ยวไม่ไปนี่โอ้ยยากเกินทำไมมันได้แต่ไอ้ดีวะเดี๋ยวนะแมกเนตบังคับยังไงให้มันง่ายวะเนี่ยโอ้โหขอร้องไม่เอาแล้วนะไอ้โหดแบบเนี้ยขอร้องเลยไม่ไหวว่ะบังคับยากเกินเนี่ยคือแบบว่าไม่สามารถแบบซ้ายขวาได้แบบชันวันอ่ะคือก็เข้าใจแล้วมันเป็นเรือแต่แบบมินิเกมอื่นมันง่ายวะทำไมนี้มันยากวะผมคิดเองปะเนี่ยน้อย281แล้วก็คูณ2แล้วก็บวก300 my god เป็นเยอะกว่าชาวบ้านเลยแม่งเลยแต่ก็ต้องเล่นให้ครบอะนะไม่งั้นมันได้เพชรไม่ครบใช่ไหมโอ้ยด่านเที่ยนี่แหละอะไรวะคือแค่ขับเรือมันก็ยากละมันมีน้ำจริงเนี่ยแค่ขับก็ยากแล้วไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลยเรียบร้อยเฮียหายหมดคือนะมันไม่ได้ครับถ้าจะไม่ให้มันหายอ่ะเราก็ต้องรีบแต่พอรีบปุ๊บมันก็จะไม่โฉบมันก็จะไม่โดนอะไรเนี่ยเนี่ยพอรีบปุ๊บก็ไปเงี้ยโคตรจะดี
วิตดีๆที่ลงตัวนี่ได้เยอะนะต้องเซียนนะสรุปด่านนี้ง่ายสุดวะ อะไรวะมีปะมีแล้วมั้งนี่คูณ2มาแล้วก็บวกกับท้าทายเสร็จ300ครับมันก็ได้ทีละ800แล้วต้องเล่นตั้ง6-7 รอบถ้าเล่นแบบเอาแบบดีๆเลยอะผมต้องเหลือกี่รอบ6 รอบไม่ใช่3 รอบอันนี้ยากปะไม่ยากอันที่มันมีแมกเนตอะไม่ยากเพราะแมกเนตมันง่ายแต่ต้องสุ่มไม่ได้นะสุ่มได้อีกอันหนึ่งก็จบเหมือนกันนะแตกปลายนะนี้ผมแตกปลายเลยนะเนี่ยเห็นปะสุ่มมาทำไมเนี่ยไม่อยากได้รู้ว่าไม่อยากได้เอาอะไรวะมันเปลี่ยนไอเทมตูทันทีแล้วมันก็หายแล้วยิงไม่โดนด้วยไม่เอาไม่อยากได้ชาร์จโว้ยอยากได้แมกเนตน่ะมันเปลี่ยนทำไมอะผมไม่ได้อยากมาชนหรอกนะมาชนเองอะดิแมกเนตโว้ยไม่เอาพุ่งชนจะบ้าเหรอโอ้ยมันพุ่งมันไม่พุ่งไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยแมกเนตอะไรวะชีวิตคนเรานี่มันยากอ้าวแล้วมันปาระเบิดลงมากูแตกเจ๊โอ้ใครเป็นคนออกแบบเกมนี้วะพอเลยนะครั้งหน้าไม่ต้องเอาแล้วนะไอ้หมดเนี้ยอันนี้ก็นี่ไม่ยากแต่ทุเรศหน่อยอ๋อมันกันที่ไว้ไอ้ตัวนั่นอื่นไว้ด้วยว่ะมันส้นตีนตรงนี้แหละจะหนีไปไหนเนี่ยฮะโอ้จะบ้าจะหนีดิโว้ยหายอีกแม่งเลยสีเหลืองเยลโล่ขับเรือก็ยากแล้วต้องมานั่งชนดอกโฟมอีกเว้ยสีแดงเยลโล่ไม่ใช่สีแดงมันต้องอะไรสกาเลตอ่ะสกาเลตไวโอเลตปะเนี่ยอยากเล่นโปเกมอนนะเดี๋ยววันศุกร์นี้เทราเรสใหม่เข้าสุดยอดไปเลยมันเก็บยากครับดูดิมันไม่มีแมกเนตอะอะไรก็แย่เนี่ยต้องอะไรเนี่ยโอ้ยคูณ3ได้ไหมหมดเนี้ยคูณ3ได้ไหมคูณแค่2ไม่คุ้มนะคูณ2โอ้โคตรไม่คุ้มเลยกี่รอบเนี่ย600ต้องให้ได้สัก159 ชิ้นไม่เอาด่านเซ็งวันนี้แมกเนตอ่ะคือเขาเข้าใจนะว่าแบบให้แมกเนตมามันคงดูดพวกนั้นไม่ได้แต่แบบไม่มีแล้วมันยากเว้ยแค่นี้มันก็ยากอยู่แล้วอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงจะหนีทำไมก็ไม่รู้เนี่ยฮะดีเว้ยปืนก็ยิงเป็นมั่วไปหมดเลยอย่าหายดิเฮ้ยโคมเสี่ยวแล้วกำลังบนทะเลอะไรไม่รู้อะหายไปแล้วสีเหลืองมาเร็วๆดิโอ้ช้าอย่างงี้ไม่ทันทำมาหากินแน่นอนครับพุ่งไปอาจจะได้ในรอบใน150อะรอบนี้เราได้อยู่นี่ได้แล้วว่ะต่อมาก็แค่รอดชีวิตให้ได้สีฟ้าว่ะรอบนี้สีฟ้าไม่เคยฟ้ามาก่อน
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้ามาทำไมเยอะแยะโอ้โหโดนหมดรับจบจริงอันนี้โอเคได้แล้วล่ะนะ500 800ได้แล้วเป็นโหมดที่เล่นรู้สึกหัวร้อนวะ มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นมันแบบมันอุ่นๆน่ะโอ้เนี่ยแล้วคือต้องเล่นให้ครบ5,000นะถึงจะได้เพชรครบบอกเลยว่าอุ่นแน่นอนถ้าเล่นกับคนอื่นไม่รู้เป็นไงเนี่ยฮะเควสอะไรอ่ะผู้อยู่เบื้องหลังฉากเดี๋ยวแล้วผมทำเควสประจำวันไม่ครบเหรอเมาอะไรของผมเนี่ยวันนี้ผมทำครบแล้วอะไรวะยังเมาเลยวันนี้ชิปละมาสตรีมแบบเมางั้นเดี๋ยวนะตอนนี้อีเวนท์ที่เป็นมินิเกมเราทำครบแล้วเนาะผมไปเคลียร์นี้ก่อนแล้วกันนะคอมมิชชั่นรายวันก่อนเมาจริงอะไรวะเดี๋ยวเราแต้มครบแล้วครับแรกน้องเหยาครับจัดมาเย้ใช่อะไรอัพเนี่ยชิปละเนาะรับน้องเขาได้ไหมอะอยู่ไหนวะนี่โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไปอัพพอปะวะใช่อะไรผมจะเก็บไปอัพตัวในแพทหน้าด้วยเลื่อนขั้นอะไรยังไม่รู้น้องเป็นฮิลเลอร์ธาตุไม้นะครับเราเป็นฮิลเลอร์ธาตุไม้ที่ดีที่สุดเพราะว่าฮิลเลอร์ธาตุไม้ที่ดีที่สุดเพราะว่ามีฮิลเลอร์ธาตุไม้แค่ตัวเดียวไม่หอกด้วยใช่อะไรอ่ะโอ้ my god ได้เดี๋ยวไปตีให้วันหลังนะน้องวันนี้พี่ไม่มีเลซินละน้องมากับโปเกมอนส่วนตัวคือนะผมเอาเข้าตีดีกว่าจะได้อัพไอ้นี่ไปเลยในตัวอัพความสัมพันธ์นี่เป็นฮิลเลอร์นะแต่ไม่ได้ใส่อะไรให้คงจะฮิลไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เดินเล่นเฉยๆแล้วกันนะน้องนะเท่าไหร่อ่ะมอน6 ตัวแล้วมอนมันอยู่ไหนอ่ะบนเหรอโอ้เวลาโอ้น้องปีนแบบต้มเตี้ยมมากอ่ะตัวโรลีนี่ปีนอย่างงี้ทุกตัวเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้แล้วมอนลอยอยู่ได้โอ้ยนอตูจะทำยังไงนี้ไม่ได้ตัวธนูมาด้วยเห็นละได้อยู่ปะวะได้อยู่แต่ถ้าธนูเป็นนิรันดร์ก็ไม่ช่วยอะไรครับแม่งเลยมันธาตุน้ำอ่ะตีไม่เข้าอ่ะ Beg for mercy. Good grief. โดนแล้วระเบิดโอเคแล้วก็นี้ขโมยซัพพลายแน่เลยว่ะขี้เกียจอะภารกิจสเตลอะปกติผมจะรอแป๊บหนึ่งแล้วก็พุ่งเข้าไปเก็บเพชรหมดเลยครับคือเกมนี้มันสเตลยากครับศัตรูมันแบบมันหูดีตาดีอะมันแบบฟุบก็หันมาเจอแล้วอะไรไม่รู้นอกจากนี้นี่ก็คือนอกจากหูตาจะดีแล้วที่ดีกว่าคือแม่งตามแบบตามยับอะตามเอาตายอะคือแบบบางทีเราแค่เดินเฉียวๆมันอะแม่ง
คุณคิดว่าเราไปฆ่าพ่อมันเลยก็ไม่รู้มันแบบวิ่งตามแบบโอ้โหตามยันสุดโลกอะเนี่ยดูนะผมลองทำให้ดูนะครับผมมาตรงเนี้ยมันรู้เว้ยเห็นปะรู้เลยเนี่ยแค่เนี้ยเดินตามหลังนะรู้เลยเห็นปะมันไม่รู้อะไม่รู้ละไม่รู้ก็ดีแล้วไปดีกว่าไปละรู้อะไรไม่สู้เท่ารู้งี้ไปละเก็บรางวัลด้วยเดี๋ยวไปทำโบว์เควสอันที่เป็นที่มันเด้งมาใหม่ก่อนนะครับแล้วค่อยทำเนื้อเรื่องอีเวนต์นี้ต่อฮะมันคือตรงไหนต้องมาร์กก่อนเนาะไม่เห็นอ่ะอันนี้ใช่ไหมผู้อยู่เบื้องหลังฉากก็คือละครตรงนั้นบอกว่าอย่าบอกนะว่าเขาจะเล่นหนังให้เราดูอะได้ดูหนังปะเนี่ยเราไปช่วยเขาที่เราไม่ได้ดูเองเลยนะเอาตรงนี้อยู่ไม่ได้เหรอเนี่ยเอาไม่มีใครเลยลุงไม่มีคนดูแล้วเหรอครับอ๋อแสดงจบแล้วก็งานง่ายๆครับงานง่ายๆมากเลยนะแสดงเมื่อไหร่ไม่รู้อ้าวตรวจดูท่านเองอ๋อนี่เป็นงานอดิเรกเขาจะกลับไปทำละครนิ้วต่อนะอ้าวเหลือตัวคนเดียวแล้วเฮ้ยขอโทษครับลุงแก่ๆแล้วด้วยนะชายผู้มีหนวดเคราเรื่องเล่าจากคนแก่เหรอโอเคน่าจะหมดแล้วครับจบบริบูรณ์นะครับก็แค่มาเล่าความเท้าความอะไรนิดหน่อยเองโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเนื้อเรื่องกันต่อเดี๋ยวครับอะไรอ่ะอ๋อมันเด้งมามีตัวละครใหม่ต่อมาก็คือเนื้อเรื่องพาร์ทที่2ไปเลย Time to scout. เดี๋ยวต้องรออีก2 วันเหรอเดี๋ยวเมื่อวานเราไม่ได้รอไปแล้วเหรอรอใหม่ก็ได้ครบแล้วนะ Some favela. Looks like it's about time for us to meet up with Ganyu. Let's head to Eugene Terrace. การยูเขาน่าจะเคลียร์งานอย่างอื่นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเขาจะไปช่วยเราในการตามหาอะไรนะบรรพบุรุษไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอะค
คนที่ช่วยเหลือบรรพบุรุษของนายอะไรสักอย่างที่มาจากฟอนเทนมาไว้นะครับก็คาดกันว่าอาจจะเป็นเซียนนะเราต้องมาลองดูว่าใช่หรือเปล่าโหนี่ถ้าผมตกน้ำนี่คือจบเลยนะแตกนะสตามิน่าเมื่อกี้ไม่เหลือเลยนะโอ้ยืนรอเราอยู่แล้วมาสวัสดีครับอุ้ยยืนหลับด้วยบอกแล้วพักผ่อนเยอะๆ Greetings, traveler in Paimon. What time is it? 10 โมง Are ค you รับ okay, Ganyu? You were nodding off there. Didn't you sleep well last night? ผมลืมกดออโต้ด้วยว่ะทำไม I'm ก็ว่า fine. ทำไมไม่ Don't พูดต่อ worry about me. Let's discuss the matter at hand. Since last time, I've been thinking a lot about the story Paimon told me. In essence, someone rescued a drowning man and performed some music. If that were all there was to it, it could have been many people, human or Adeptus. But the tune was allegedly so wonderful that the drowning man forgot about everything else, even มัน his ไม่ own ใช่แบบ impending death, เวทมนต์เหรอ and ช่วงแบบ only came to his เมจิกอะไร senses เงี้ย after being brought to shore. Perhaps there was an adeptal power at work in that music that he, as a mortal, could not perceive. Or perhaps he sensed a power surrounding him but lacked the words to describe it, not knowing where it came from. Either way, if this part of the story is true, then the rescuer has to have been an Adeptus. You really think so? But this story is all the way from Fontaine. Isn't this a bit of a long shot? Also, Paimon's really curious about how people from Fontaine think this fairy lady looked. มีเขามั้งเนี่ยการยูก็มีเขานะ And she looked just like Ganyu. Guess that does technically make sense. Actually, Ganyu, if you had to save a drowning person, how would you go about it? แต่เรื่องมันนานมาแล้วแต่การยูก็อายุเท่าไหร่แล้ว2,000เหรอ Well, อาจจะเป็นไม่ I ใช่หรอก get them to the shore, and then I'd probably hide behind a tree and watch them for a while. Once I was sure that they were going to be okay, I'd slip away without a sound. น่ารักดีนะ Got it. So basically, Ganyu's the type of person who doesn't like taking credit for her good deeds. คงไม่ใช่แล้วครับ it's not like that. I'm just not very good at explaining things. And I also find it really awkward accepting other people's gratitude. Well, what if this Adeptus in the story had a similar attitude? That would explain why she just left without saying a word. She was probably thinking something like, One was merely passing by and saw fit to address this egregious disruption to one's graceful zithering at once. You may keep your thanks to yourself. อย่างวะเนี่ย That was actually a very good impression of Cloud Retainer, Paimon. As far as I'm aware, Cloud Retainer isn't the most musically gifted. Still, we can't completely rule her out just yet. If we set off now, we could head to Mount Outsung and ask her about it. You'll be able to confirm either way if it's her, and ต้องไปหาเจ๊เองแล้วเหรอ I've been in Lea Harbor for so long now that I'm just not as familiar with the Adepti anymore. If there's anything we want to know about them, she's the best person to ask. Sounds great! And we're pretty close with Cloud โอ้ Retainer การ by ยู now, โอ so เค we เหรอ ที่จะ probably ไป don't หา even need น่ะ to bring her food this time, right? I've prepared a gift for her to mark the festival, just in case. However, แต่อะไรครับ Cloud Retainer spends most of her days studying mechanisms in her abode. She's on her own so much of the time that the moment she has someone to chat with, she just... Never mind. I promised I'd help Mr. Dvorak, and now that I've made the contract, I พอมี can't คน be มา having คุยด้วยก็ second จะคุย thoughts. ยาวเลยใช่ปะล่ะ Traveler, Paimon, let's กลัว set โด off น for เผาอีก Cloud ดิ Retainer's abode. ชัดเลยอันเนี้ยน่าจะกลัวโดนเผาแหละ Seems like this is a tough decision for Ganyu, but she's made up her mind now.
Paimon gets why she'd be so anxious. Okay, how about this? If Cloud Retainer tries ได้เหร to อไพมอน start telling stories about her คือไม่ใช่อะไรนะ adventures ทำได้เหรอ here, ไพ we มอน should ที่พูด pipe มาอ up ย่างเงี้ย and change the topic. Wait, ครั้งก่อน did ก็ she แบบ leave already? ครั้งก่อนคือแบบเป็นคน เป็นคนขอให้พูดเองว่าแล้วก็ขำให้ตายเถอะเอากันยูรีบไปแล้วครับ ตามไปไหนอะวาร์ปไปแล้วเหรอ ตามด้วยเร็วไหน สวัสดีครับ อยู่เป้าเอ่ย More speed. More speed. เจ้าวังวนเมคาได้เห็นสมัยสาวๆด้วยนี่สาวๆสมัยที่แปลงร่างเป็นคน อยู่ไหมครับ ขอเรียกปงไม่มีระฆังนี่หว่า I'm so tired from trying to keep up. Don't either of you need to take any breaks? I can't believe it. Cloud Retainer is not here. Huh? Did we miss her? She doesn't like to travel, so in the past, it's always been the other Adepti who come to visit her during the festivals. มีธุระอะไรหรือเปล่า True. Now that I think about it, Cloud Retainer would be quite capable of taking care of anything on her own. There's no need to worry about her. Since she's not here, I guess the next step is to check all the other Adepti abodes, โอ้โหเอางั้น one เลยเหร by อ one. Uh-oh. Will it involve แล้วพลัดกัน a lot ทำไง more อะ traveling? พลัดกันทำไงอะต้องมีคนอยู่คลอปะเนี่ย ไม่ได้ก็สื่อสารกันไม่ได้ Paimon has a great idea. อะไรไพ Please มอน go on, Paimon. ว่ามา Our สิ goal here is to find the Adeptus that helped Dvorak's ancestor, right? We can't hear any music right now, but if she's really as nice as the story suggests, she'd definitely come อย่า to บอก help นะ anyone who was drowning, ไพมอน right? จะตกน้ำเหรอ Yes, I think that's fair to say. So all we have to do is get the traveler to pretend to fall เดี๋ยว into the water, and ทำ the ไมต้องเป็น Adeptus ตู will ด้วย come นี่ to the ฮะ rescue. ลองเองไหมไพมอน Well, that Paimon can't swim. Paimon would sink like a rock. มันไม่ได้นะไพมอนต้องลองแล้วล่ะ Paimon, the water's pretty deep over there. Quick, swim to the very center. มันเขารู้อะเราว่ายน้ำเป็นนะมันไม่ได้ดิไม่ได้หรอกไม่เวิร์กหรอกดูจากสภาพแล้วแม่งไพมอนนี่อย่างมั่วทรงเลยเนี่ยอันนี้ทรงอย่างมั่วนะ Help! Help! Someone's drowning. If only there was a kind-hearted Adeptus here to save us. Oh no! ตลก Whatever อะ will a Paimon do? เฮ้ยมาจริงเหรอ What is going on? How do you feel right now? ไม่ใช่แล้วล่ะสองคนเนี้ย Shenhe, and the Conqueror of Demons. เออ Why don't you say something? ไม่ Please แปล don't กใจ make Paimon เลย explain it. ไม่แปลกใจ Okay, fine. คือ Paimon มา will explain. มาลีเดียที่ไรเรามีบริการส่วนตัวทั้งสองคน We're นะดูดิ looking for an Adeptus who's good at being a lifeguard and playing music. But if the Adepti aren't gonna stay home, then how are we supposed to find them? It wasn't me. รู้อยู่ว่าไม่ใช่ So this Adeptus is most likely a woman. And I am not an Adeptus, as you both already know, Traveler and Paimon. ใช่คงร้องเพลงไม่เป็นด้วยมั้ง So this is Paimon's fault. No way Paimon would have suggested this idea. แต่ She ได้ knew เจอ how คน awkward this was ที่ gonna ไม่ค่อย be. ได้เจอกันแล้วนะ Glad you're okay. As far as I know, the one you seek is no Yaksha. And one last thing. Your actions here caused others a great deal of worry. Do not repeat them again in the future. ว่าแล้วเชียวโอ้ As ever, the Conqueror of Demons comes and goes, just like the wind. Right. I didn't dare to say a word just now. How's your training going, Shenhe? Have you made any plans for Lantern Rite? We could spend it together in Liyue Harbor if you'd like.
I had planned to spend the festival with Master this year. However... Oh, speaking of Cloud Retainer, when did you see her last? Earlier this morning, she set off for Mount Hulao at dawn. อย่างนั้นเรารู้แล้ว She ต้อง was ไปที่ using ไหน an Adeptus art of some kind to protect a mechanism that looked like a boiler. Maybe it was a gift for Mountain Shaper. I did not inquire. So we just missed her. Please excuse me for a moment. I think I'll leave the gift in her abode. Sure. Thank you. It sounds like Ganyu and Shenhe have gotten a lot closer recently. Yes. During the summer and winter, I continued to train with Master. In the other สวัสดี months ครั of บ the year, I have been learning to adapt to human สวัส life ดี in คุณ Liyue Harbor. ตีเหรอ Ganyu arranged ใช่ไหม accommodations for me in หรือ the ที city and also recommended several work positions for me. อ่านผิดขออภัยนะครับ But when I try to blend in by referring to her as Miss Ganyu or Lady Ganyu, like the others, she says I mustn't address her like that. Sometimes I'm supposed to copy other people. Sometimes I'm not. It's a little difficult to keep track of everything. เขินแหละ Oh, is that what it is? Noted. คือแบบคิดสภาพถ้ามีคน You came แก่ๆ looking เดิน for มาแล้ว Master เรียกว่า today พี่นี่ก็ because you โอ้โห wanted to ask her about the mystery น่าจะรู้สึก Adeptus. แก่อยู่อะ Is that right? อันนี้ต่อจากอีเวนต์เหรอ อันนี้อยู่ใน speaking of อีเวนต์ that, นะครับ Have you ever heard any music มันมีหลาย while พาร์ท out อะ training in the mountains? Music? What is that? นี่ไง It's โอ้ยเฉินเหอเขายังไม่รู้จักเลยว่ามิวสิกคืออะไรนี่ไม่ต้อง happy or ไม่ relaxing sound, ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่า a nerve-wracking sound, or even a terrifying one. Okay, I'm done. I also left her a note so that she knows where to find us. We won't miss her again. ครับ That's really helpful. Thanks. We were just talking about this thing called music, and based on Paimon's description, เรียนใหม่ I ยั do ง believe I ไม่ hear มาครับ it ถึ every ง day. มาก็คงไม่ใช่ follow me. บทพูดแบบเนี้ย Oh, really? Great. Let's go. แต่พาร์ทสุดท้ายมันเพิ่งเปิดปะผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมอยู่พาร์ท 2อ่ะผมไม่รู้มีกี่พาร์ทเหมือนรู้สึกว่าพาร์ทสุดท้ายมันเพิ่งเปิดวันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละอีเวนต์เก่าเฮ้ยไม่เก่า อีเวนต์ปัจจุบันนี่แหละโอ้โหพวกเก่าแล้วผมอัปเดตเลยนะเนี่ยมี3อันเองเหรออ๋อโอเคครับนี่ปัจจุบันแหละนะเล่นช้านิดหน่อยเองแค่แบบไม่ค่อยมีเวลาครับภาษามีมเยอะตอนนี้เหลือใครในนี้ที่ยังไม่เจอบ้างนะนึกไม่ออกแล้วอะมีเซียงหลิง This อะ is ยังไม่ the เจอ place. I enjoy training here to the sound of music. Oh no! Paimon's gone deaf! Paimon can't hear anything! ไพมอนหูหนวก Oh, Paimon hasn't gone deaf after all! Paimon heard you when you just spoke. ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ใช่เหรอแค่กดคลิก Anyway, where is this music? The faint sound of birdsong, the quiet murmur of the streams. ได้ดูคัสซีนหรือยังคัสซีน These ไหนครับ are relaxing sounds. Are they not the music of which you speak? น่าจะยังนะ Oh, Paimon wasn't quite done with the description. Okay, fine, it's ของ all อีเวนต์นี้ยังครับ Paimon's fault. What we're looking for are not the sounds of nature, but melodies played on special instruments. And a melody is? ไพมอนร้องเพลงช้างหน่อย ขอเพลงช้าง Don't you patronize Paimon? Let's get one thing straight. Paimon knows เอา plenty เพลง of ใจผูกเจ็บของพี่เอก nursery ก็ได้ rhymes, but Paimon does not sing on demand without payment. Hey, ไม่ต้องจ่ายก็ได้เดี๋ยวทำอาหารให้ไพมอนกินไพมอนก็ยอมทำตามทุกอย่างแล้ว it'll probably help her to understand what we're talking
about. ทำเพลงพูดไม่ได้ทำเพลงเหรอทำไมเสียงมันเข้มผิดปกติวะ Oh, was that from the opera that Yoonjin sang? That was a melody, and melodies can be called music. It felt like I was transported back to the past. In my mind's eye, I could see the Zhao lanterns lighting up the night sky again. We're all there, raising our glasses and drinking to our heart's content on the Jade Chamber. As I watched Yoonjin's performance, I felt a warm sensation in my heart. And as the drink reached my stomach, it went from warm to hot. When you hummed that melody just now, feelings from a whole year ago came right back to me, as strong as they were on that day. So that's the power of music. Wow, Shenhe. That was so deep! Music definitely has the power to bring up memories. It's like บอกได้ไหมว่าอายุ a เท่าไหร่ time capsule อายุผมเหรอ with all the special moments from our lives squished 23 ครับ inside. ปีนี้ 24 Well, what about you, Ganyu? Are there any melodies that have left a deep impression on you? I don't remember if my parents ever sang any lullabies to me. I know some local folk songs, and a few other things come to mind too. The songs of the sailors down at the docks. The little ditties that the vendors call out in front of their beloved shops. The tunes of folk artists performing on the streets. Yes, that's right. In the past, whenever I heard the sound of those tunes, I always felt that they were worlds apart from me. Nenny and Leoa probably view me as a non-human. And they are right, in the sense that I never could connect with humans' artistic expression and their sentiments. So I haven't been able to integrate into their community and be a part of their lives. At least, that's the view I held in the past. Only more recently did I start to realize that the only barriers are ones that I have erected with my imagination. The way those melodies make me feel isn't all that different from other people after all. They're about mundane details of everyday existence. Life's ups and downs, แลกเปลี่ยนความ joys เห็น and เกี่ยวกับเรื่อง sorrows. ดนตรีนะ Even though we come from different backgrounds and have มัน different ก็เป็นธีม stories ขอ to ง tell, ไอ้ when it comes แลนเทอร์ไล down รอบ to the นี้ใช่ไหม most common things เพราะเดี๋ยว that มี we น่าจะมี see คอน and เสิร์ตใช่ไหม experience around us each day in the city, in that sense, we're all the same. You go, Ganyu! You're really making progress. You have loads of friends in Liyue Harbor when you think about it. Like, okay, maybe some are more like coworkers and bosses. But at the very least, Kuching and Shenhe are your friends now, right? Yes, I am. Technically speaking, we should refer to each other by the conventional forms of address used among fellow disciples. But now that I know what constitutes a friendship, I do believe we are more friends than co-disciples. Thank you, everyone. Once the days are warmer, I would like to host you at my home in the city. Please invite Kuching as well. I've planted many types of flowers. I'm sure some of them ไม่ will ได้ be ทำให้ to your คิดว่า taste. มิโยโยขี้ You เกีย are จสร้าง too โมเดล kind. ผ I มว่า couldn't ตั้งแต่อีเวน possibly. ท์ที่แล้วแล้วล่ะไอ้ Nonsense. โย You ไค are my ที่เป็น friend. เด็กแต่ว่าใส่หน้า I กาก have เอาอะ cultivated and cared ตอนแรก for ผมคิดว่าเด็ก flowers ใส่หน้า just กาก as ด้วย you ซ้ taught me. Once ำ you've seen them for yourself, I am sure you can advise me how to do an even better job next time. I will save some for decoration. We can feast on the rest. Then, thank you in advance. Wait, what is that saying again? If you insist? Do people say that? I'm not completely sure either. It doesn't matter, okay? You got the point across. No need to split hairs. Paimon's more นัดกัน concerned ไป about กิน your ดอกไม้ idea อันนี้ of a แปลก girls' ๆอะ night เอ out. อ Eating flowers? Really? Does this have anything to do with you both being the disciples of that illuminated bird? โอเคครับสิจะรู้โอเคครับ Who
dares refer to one not by one's Adeptus title, but merely as that illuminated bird. ใช่อ่ะได้เลยเดี๋ยวผมรอดูเสียง Our เมื่อกี้ greetings, Cloud ขออภัยครับ Retainer. There it is! ดื่มน้ำแป๊บ Illuminated bird has landed! Double humph. Now she has the gall to use it rather than she, even after being chastised once already. Barely a moment has passed since we last met, and yet your impertinence has reached new ทำไม heights. จะบอกว่าไพมอนเรียกห่างเหินเหรอ If you refuse to learn your lesson, one shall scold you no further. ไม่ได้เจอกัน One นาน has เรียกห่างเหิน received your message from Ganyu. On the matter of the Adeptus you seek, one suspects to know their identity. Well, shall one lead the way? ครับไม่งอนใช่ไหม I still have to complete my training for today, so I will bid farewell to everyone here. Very well. Await my arrival at one's abode later this night. On this special occasion, you should indulge yourself with some savory dishes. ครับสุสานแลนเทอร์ไลท์ครับ If you want to Happy release a Lantern shell Light. lantern, come and find us anytime. Thank you, everyone. Happy Lantern Rite to you too. ทำเพลงแล้วก็เดินจากไปโอเคโอ้เดี๋ยวนะโอ้นี้เลยเหรอมีเซียนไหนกะเซียนที่ร้องเพลงตอนคนตกน้ More speed. ำไปดูสิ Is this Quaily Plains? Cloud Retainer, why did you bring us here? นั่นดิมาทำอะไรอ่ะ Ganyu is of course familiar with the name Guizhong, but have you ever heard of her? เคยได้ยินครับเคย Guizhong is another name of Agentis, the god of dust. She was extroverted in nature and adored social gatherings and inventions alike. เอาอย่างนี้ Long ago, Good. this region was yet a prosperous assembly. Guizhong often invited her friends to visit her home, ที่เนี่ยนะ reserving for us seats around the largest stone table. อยู่ใกล้ตัว Seagazer would always bring out his latest treasure and place it upon the table. He could be quite the braggart. Though usually a mild-mannered fellow, when it came to those collectibles he was so fond of, he always loved to show them off. Paimon remembers that name. So that's what Seagazer was like. He was an old friend and a former rival. One has many memories of him. Once he had brought out the treasure, it would predictably become the center of attention. Neither Guizhong nor one was content to let him just steal the spotlight. So we would then also present our proudest mechanical creations. ไอ้ As Adepti, อะไรนะ we were each หน้า gifted ไม้ in ใช่ไหม our หน้า own ไม้ใหญ่ ways, and naturally Ballista, proud of our accomplishments ไม่ใช่ in หน้า our ไม้ respective fields of expertise. As a result, one often quarreled with Seagazer. His treasures were not even of his own making. He just used his exploration skills to dig them out of the ground. How, pray tell, could he compare to me, when every single one of one's accomplishments were crafted by one's own hand? Cloud Retainer, you are getting competitive again. One digresses. Regardless, every time an argument occurred, Guizhong would come over to watch us during our mutual lambastics. On some occasions, she would join in, and on others, she'd take one of us by the limb and start uttering the most ridiculous nonsense. What kind of nonsense? No kind of nonsense were we spared. Sometimes she would brazenly opine, why argue between yourselves when neither of you could ever hope to beat me?
Other times, she would make unsolicited suggestions, such as, once you two are done arguing, let's go to the foot of the mountain and grill some meat. ชวนไปกิน She เนื้อย่าง always เฉย sought to make everyone happy, and one must say, she had quite the gift for it. No matter what nonsense she said, one never felt bothered or offended. It also helped that she never referred to one as that illuminated bird or lady bird. ยังงอนอยู่ดิ Come on, get over yourself. Anyway, just as our impassioned arguments would reach the apex of พิศนาเยอะ acrimony, ดีคุยจง Marchosius would bring his delectable dishes to the table. ตัวละครที่นั่นไปแล้วนะ Who would dare snub the stove god and his wondrous creations? At the sight of him, we would all immediately drop the argument and prepare the table for a night of feasting and เกมนี้มัน drinking. เขาเน้นไม่บอกอะไรทั้งหมดอยู่แล้วนะค่อยๆดูไป Back เรื่อย then, ตาม one was เรื่องหลัก always ตามอีเวนต์ bothered ตาม by อะไร how พวก the เนี้ย cups Rex Lapis brought were always too ก็คงจะไม่ square แปลก for ที่จะมี one's ตัวละครแนว taste. นี้อยู่บ้าง Can you see yourselves ever enjoying a drink from a square cup? แก้วเหลี่ยมเหรอแก้วเป็นเหลี่ยมๆไม่เคยกินเฮ้ยหรือว่าเคยกินวะไม่เคยอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะ Then you are most tolerant, but that is its own virtue. Even one could never find fault with Marchosius's cooking. As we ate, Guizhong would continue to find topics for conversation, filling the table with humor and laughter. Each of those old fossils had their character flaws and points of obstinacy. So why was it that whenever we dined together, we always had a marvelous time? We would drink together from a spot high in the mountains until the moon set and the sun rose, and only then would the banquet finally come to an end. Streetwood Rambler would often remain to admire the flowers with Guizhong before returning to her own abode. The glazed lilies were far more abundant back then. Entire fields of them would appear to the eye as a veritable sea of flowers. ถ้าชุบชีวิตคนตายมามันก็ต้องมีเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างหน่อย That would be Ping. You probably know her as Madam Ping. Oh, okay. Wait, this is a lovely story and everything, but didn't we come here to find that Adeptus from Mr. Dvorak's story? Or are you saying that it was Guizhong? Didn't she, already, Alas, long has one avoided this place for precisely that reason. The sights here are a reminder of a time long gone and evoke much sorrow. One should have guessed that you would disrupt one's เพราะว่าถ้า poignant คุย moment จ of งเล่น mourning ได้ with your อะตัวที่น่าจะเล่น incessant ได้มาก question. กว่าก็เนี่ยเลยเนี่ยที่คุยกับเราอยู่เนี่ย No matter. One will share the whole story with you now. เฮ้ย In times gone by, one quarreled oft with Guizhong concerning mechanical principles. We each had our ideals, and neither would yield. Under the pretext of a social gathering, one invited the impartial Rex Lapis to judge the quality of our creations. But Rex Lapis declared that Guizhong's obscuro vopus mechanism was superior. Though one was too proud to acknowledge it, in one's heart, one knew that Guizhong was indeed the superior talent in the mechanical arts. As for the story between Guizhong and Streetward Rambler, that begins with a certain bell. In Guizhong's opinion, while mechanisms were no substitute for human composers, they were yet capable of producing simple but fine melodies. But Streetward Rambler believed music to be an expression of the soul, an emotional enterprise that could never hope to be replicated by machinery. They argued endlessly until one asked Rex Lapis to intercede. He confiscated the bell and designated it for ceremonial use. Thereafter, one would often find them convening in the mountains,
discussing music, mechanics, and all the affairs of the mortal world. But these good times were not to last. War broke out between the gods, and soon engulfed the Guili Plains. Guizhong was overpowered by the enemy, and fell in battle. When Streetwood Rambler and I arrived at the scene at long last, all that remained among the ruins was her lifeless body. After this, at Streetwood Rambler's request, Rex Lapis granted her the cleansing bell for safekeeping. To honor our friend's memory, one made a few finishing touches to her ballistic device. Many lantern rites have passed since then. Many greetings and goodbyes. Upon what do you gaze? The Guili Plains? No. It's everything. We think of human life as like a lantern that's lit one minute and extinguished the next. But are we Adepti so different? Perhaps as dust settles after a storm, we too must one day return to the world below. ชัดเลย ชัดเลย One has always been austere and private by nature, กุยจงหน้าคุณ and เหร has อ never คุณกับใคร relished ครับ socializing. One's dealings with Guizhong were born out of discussions on the discipline of mechanics. What? You have loads of friends, and you seem pretty chatty. Just because one is not ignorant of social graces does not mean one is fond of them. One is perfectly capable of partaking in conversation despite being introverted. But in the end, one is nothing like Streetwood Rambler. She is dauntless but thoughtful, not to mention eloquent and wise. Moreover, her friendship with Guizhong was far greater than one's own. Back when they were rivals, they would often compete against one another in the realm of musical composition. That cleansing bell was one of Guizhong's proudest works, having the ability to both compose and perform. Wait, that's weird. Didn't Madame Ping say she pestered an Oh, old friendคนนั้น for น่ะ that นะ bell? And she also said something about being a vain ที่อยู่บน beauty หุ่น when she ปะ was young or something. ใช่วะ Streetwood Rambler, a vain beauty. My foot. That bell has a sad history. Clearly, she refrained from sharing with you the truth of its origins, since the right time had not yet come. As for her old friend, who else could it be? As soon as Streetwood Rambler heard that a certain Zhang Li wished to borrow the bell, she realized that the man was none other than Rex Lapis, อ้าว and that he โด had น made รู้ an เลย enormous decision. อ๋อรู้อยู่แล้วแต่แกทำ After ไมไม่ all, รู้นี่หว่า we all have known each other for several millennia. ชัดเลย Some things between us are implicitly understood. รู้กันอยู่แล้วแต่แกทำไมไม่รู้ Wow. So they were talking in secret code? Oh, Paimon did not see that one coming. Enough of your intrusions. Where was one up to? Ah, yes, one remembers now. The cleansing bell is powered by a mechanical art and can be used to great effect as an accompanying instrument. After the passing of its creator, it was used on numerous occasions during rites of parting. But Streetwood Rambler did not acquire it from Rex Lapis for the purpose of producing further funerary tunes. No, each time she rang it, it was to play the tune that Guizhong composed on it. ถ้าไปเทียบ The two once ก็บอกว่าคน clashed เดียวกัน over ก็เชื่อ their beliefs about the meaning เฮ้ย of music. เผลอๆนะ Who would have thought that with Guizhong's พูดเป็นเล่นไป passing นะพูด and เป็นเล่นไปนะ Streetwood Rambler's mourning, พูดแบบเนี้ยมัน two tunes composed in เป็นการชี้ discord เป้า เสียงอีกแล้ว เดี๋ยว harmonious อะไรวะ composition. แป๊บนึงนะกินน้ำก่อนเฮ้ยก่อนหน้านี้ผมไม่เป็นเลยนะเนี่ย Once upon a time,
Streetwood Rambler also loved gatherings, liquor, and music. But after Guizhong passed, she preferred her own company. She could often be found sitting alone at a mountain summit, contemplating and reminiscing with her zither. The music would go from mournful to soothing to impassioned. Many years passed before she finally composed a melody to her satisfaction. In celebration, she played the tune to the clouds. Regrettably, one has only ever heard her play that tune once. Which brings one back to the matter you've been investigating. Perhaps it was during that performance that the ancestor of your Fontaine friend fell into the water ก็น่าจะเป็นคน and เดียว was ที่ saved by Streetwood Rambler. นึกได้แล้วตอนนี้ But if she was so happy with the melody, why would she only play it once? One was also greatly perplexed by this. After suppressing one's curiosity for a long while, one finally approached her and asked why she would retire the tune after having spent so long on it. In response, she said, "Though the strings that played that melody survive, the one who inspired it is gone. Tell me, Cloud Retainer, when the one attuned to my soul is no longer here, who else could hope to มัน understand เนื้อ this เรื่องมันเศร้า tune?" อีกแล้วเนี่ย Aw, poor Madam Ping. I just remember being taken care of by you when I was young. Once the Archon War came to an end, I stayed behind in Liyue Harbor to honor my contract. Although I met Guizhong a few times, I never knew anything of this particular story. Guizhong was quite the visionary, but tragically passed before her time. Her manuscripts still lie unfinished in the realm of clouds. Blank pages give one cause for contemplation on what might have been. Had you not decided to search for that mystery Adeptus, perhaps these stories too would have been lost to the sands of time. As of now, you know the truth. That the Adeptus who rescued the drowning man was none other than Streetwood Rambler. Do you intend to discuss this with her? Do you mean เล่น Ping ตั้งแต่เล่ might นเก find ม the เปิดห topic รือเปล่า too ใช่ครับ distressing? ตั้งแต่วันแรกเลยครับ Precisely. The passing of our old มัน friend เกี่ยวด้วยเหรอ is ไอ้ a เลข heavy เนี้ยว่า topic that both of us are usually เล่นเมื่อไหร่ careful to avoid. ผมไม่รู้มันเรียงยังไงนะ แต่มันน่าจะเรียงเนาะ If I may be so bold, แต่ว่าน่าจะมีแบบ Cloud Retainer, could it be สอง that สาม this ตัวแรก is หมาย just ถึงอะไร your อะไรอย่างงี้ own ปะผมไม่ personal รู้เหมือนกัน opinion? Oh, how so? ผม I've เล่น been แต่ in เกม Liyue เปิดแต่ผม Harbor เพิ่ง for สตรีม quite a long time now, and I've witnessed ตอนไหนวะ many farewells along the way. So I too am well acquainted with หลัง the จาก pain นั้น of the อะ passing หลัง of a จากนั้น loved one. ตอนขึ้นปีใหม่มั้งเกมนี้มันออก But ปีไหน this นะ doesn't bring the city 2019 ปะ or its people to a standstill. They have to keep moving forward. 2019 หรอ Someone as perceptive and wise as Ping will surely have come to understand and embrace this. ไม่ดิ Though these immortal 2020 mountains ปะ have เฮ้ย lost an ชิป adeptus, ละ the harbor of จำไม่ได้ว่าเกม mortals ออก has gained ปี a ไหน wise 2020 เนาะ elder. 2020 No loss can ever be undone. But there is always much that can still be gained. Ping has helped countless people, and will guide many others in the years to come. And all to whom she extends a helping hand become her friends. People she can admire flowers and discuss music with. Though it is heartbreaking to lose a kindred spirit, life goes on, because there are new friends waiting for you further down the road. พูดได้ดีครับ We พูดได้ even ดี asked Madam Ping what she thought about adding a music festival to this year's Lantern Rite. When we get back, why don't we just ask her if she'd like to perform? Maybe we can even get her up on ถ้าเรื่องแรกจะขึ้น stage. 80เดี๋ยวนี้มันรันไปถึงไหนแล้ววะ You youngsters and your imaginations. Why don't you come with us? It's been a long time since you last spoke with Ping, and Liyue Harbor is always decorated so beautifully during the festival period. ไม่ไปแน่ Is เลย not every lantern rite the same in this regard? Were there ever anything new to discuss?
One in pink could mean any day of the year. พูดแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้ไปเจอสักทีอะดิ Each new day and each new year is different from those that have come before. How long will you simply let them pass you by? The edibles she brought this time were indeed quite delectable. Very well. Then one will be off. If the other old fossils have sneaked away into the city to amuse themselves, one shall soon find out. Bye bye. All right. We should be getting back to the harbor as well. We don't want to keep her waiting. ได้เลยว่าเราเร็วกว่าแน่นอนอะเราเทเลพอร์ตไปอะ Once the Guili assembly, now the Guili plains. Say, if we planted flowers there and cared for them carefully enough, do you think that one day we'd be able to recreate the sea of glaze lilies? Allow one to take back one's praise from a moment prior. You are still far too given to flights of ยัง fancy, จะได้ยินอีก child. นะ นึกว่าออกไปซะแล้ว Cloud Retainer? You were still listening? ให้ One ตายเถอะ observed that you were making no effort to leave, and returned to chasten and hasten you. This time, one is Ôi. departing in earnest. แก่แล้วก็อย่างเงี้ยนะแก่ ไปอยู่ไหนอะข้างบนเหมือนเดิมเหรอ เดี๋ยวเราวาร์ปข้างล่างแล้วกันแล้ววิ่งขึ้นไป ไหนสวัสดีครับ เจอมาดามปิงไปรอบหนึ่งใช่ไหมเราพาหมอนั่นไปเจอด้วยป่าวะ เหมือนว่าจะเจอนะ More speed. ชัดเลย60 More speed. เฮ้ยเดี๋ยวนี้60ก็เยอะแยะ Whoa! Madam Ping and Cloud Retainer? It appears you made haste after all. One arrived but moments before you. Oh, bless my soul. To what do I owe the honor? How nice of you all to come and visit me. Miss Illuminated Bird, haven't you said anything yet? ท่านพี่เซียนเนาะ Said what, precisely? And why should one be tasked with saying it? 'Cause you're the one who's known Madam Ping the longest. Street word. Or rather, presumably, you would prefer to be addressed as Ping? Oh, Cloud Retainer, you are uncommonly polite today. One, อ้ำอึ้งละปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่ฮะ given Lao à? that lantern Alay rite nè. is almost upon us, the weather in the city is most pleasant, and a sweet floral fragrance lingers in the air. Gone you? Please ไม่ continue พู for ดด้วย me. โอ้โห ปกติชอบพูดไม่ใช่เหรอ โอ้โยนมาให้เฉยเลย All right. อ่า So, this all started because we were trying to help Mr. Dvorak find the Adeptus who saved his ancestor's life. แต่เราน่าจะเป็นคนเล่าเลยไม่ใช่เหรอ เรา Cloud Retainer informed us เราเป็นคนรับ that เรื่ the องมา one คน who แรก played แล้วเนี่ย that melody and rescued the drowning man was none other than yourself. Ah, let me think. เรื่องมันนานมาแล้วนะหลานนะ I do believe I recall that encounter. What a long time ago that was. I'm surprised that you still remember it. Even more astonishing, perhaps, is the fact that this story has survived this long at all, when mortal lives are so very brief. It appears that she has proven herself right. ทำไมแปลว่า once เจ้านั่น again. วะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าชีเลยนะ We like to call her Guizhong. From the look in Cloud Retainer's eyes, I sense that she has already told you all about her. Albeit reluctantly, one might add. There is no harm done. After all, Lantern Rite's very purpose is to commemorate the heroes who gave their lives for Liyue.
Although Guizhong did not live to see the splendid sights of today, she was as much a hero as any other. So how has she proven herself right again exactly? Once upon a time, she said to me that humans were a weak form of life that she wished to protect with her wisdom. But as she interacted more and more with them, her opinions on them began to change. She marveled at the beautiful complexity of their spirits, the sheer splendor of all they could accomplish through their hard work and intelligence. She told us that to underestimate human potential would be to make a grave mistake. With the smallest amount of ว่ะเมื่อไร guidance, ปู่จะดูสั่งไว้ตั้งแต่ enormous โห power ถ้า can be ที่ผมเล่นก็คือ unleashed เมื่อ in วัน them. And a วัน human จันทร์ก็ไม่นานเท่าไหร่ who เนอะ has reached their สอง full วันใน potential เกมก็ได้สองวัน may ใช่ไหมเพราะเขา well ให้เรา be รอไป her 2-3 equal. วันเราให้การอยู่ทำงานเสร็จ Someone who could have as much to teach an หน่อไม้ adeptus เน่าหมด as แล้ว to มั้งเนี่ย learn from them. She always แต่ปู่ had เขา a บอก way เองนะ with ว่าไม่ต้องรีบ words. อ่ะเราก็ไม่ได้รีบไง That her mechanical accomplishments were judged superior to one's own was, one suspects, in large part due to her sheer eloquence. Speaking of mechanics, Cloud Retainer, do you still remember that potted plant mechanism? The one that the two of you gave me as a gift? Of course. Guizhong and one both put an immense amount of effort into that gift. It would be no overstatement to call it a testament to each of our individual technical genius. As Guizhong once said, it takes every blade of grass and every flower to make a homeland. When I see the sight of Liyue Harbor before us today, I am reminded คัด of ซีน this. ปีนี้เขาบอก Madam 7 Ping ดี looks กว่า very emotional right เหรอครับ now. คัดซีนอะไรคัดซีนของงานใช่ไหม Of all of us, มันเป็นที่เสียงใช่ไหม it was Guizhong who เหมือน was กับ the ได้ยินมาว่า fondest ตอน of these นู้น grand น่ะ and ที่เป็นอี exciting เวนต์ occasions. อะไรสักอย่างที่เวนตี้ร้องเพลงมันมีเฉ If พาะ she ของ were อิง still ปะ with us, I'm quite sure she would still ภา be ษาอื่น trying จะ to แบบ best เป็น Cloud แค่เหมือ Retainer's น finest works at every opportunity. ร้องธรรมดาไม่มีแบบ Liyue Harbor is ไม่ใช่แบบนั้น always filled with the sound of ไม่รู้ music เรียกไง at this time of the year. If she were here, one is certain that she would seek you out to discuss and เดี๋ยวลอง debate ดู the ได้ครับ virtues of แต่ผมดูได้ various แค่เวอร์ชันเดียวนะ melodies. ก็คงจะดูเวอร์ชันนี้แหละ Oh yeah, music! We've been dying to ask. What was the melody that you played back then? Oh, also, with you being such a music แต่เดี๋ยวมันไปดูใน expert, YouTube ได้ใช่ไหมเพราะเขาเดี๋ยวเขาอัพโหลดเดี๋ยวเขาอัพโหลดไปแล้ววะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ปกติเขาจะ I อัพ can โหลด make อะ arrangements right away. ทั้งทุกเวอร์ชันเลยอะ As much as แค่ I เข้า channel ให้ don't ถูก wish แค่นั้นเอ to ง dampen your enthusiasm, it's been a long time since I played this zither. My fingers don't have the dexterity they once did. And whenever I play that tune, it always reminds me of her. I start wondering what she would think of the changes I have made to her melody. There was a period of time whenever I started strumming, it almost felt like she was back again. Sitting right there on the stone stool next to me, chatting away. Skybracer and Seagazer too, looking just like they did in the old days. No matter how much time goes by, เรื่องมันดู the เศร้าๆเนอะ moment that melody starts playing, it transports me right back to that time in my memory. So the past still weighs heavily on your heart? Oh, I would be lying to myself if I claimed to have completely moved on. But that is not to มุม say อ่อนไม่ได้ค that รับ grief ได้ก็มูฟไปวง doesn't กลม get อยู่ดี easier with time. Despite the sadness, I have found many things that bring me joy in life. It is simply the nature of the world in which we live that even if one wished to mourn for an eternity, it would be a nigh impossible feat. Just look at this potted plant. Isn't it stunning? It takes an honest and open mind to confront and conquer grief. You have indeed made progress. อ๋อ Be เพลง that as it เพลง may, ตอนจบใช่ไหม I shall leave the lantern rite stage to the youth
of today. Well, if you're sure. Granny! อ้าว Whoa, what's everyone doing here? Did something bad happen? Ah, and now we've spooked Yanfei. No. Everyone's just here to give me their regards for the holiday. Oh, that's wonderful, I'm glad. Well, in that case, happy Lantern Rite, everyone. ครับแฮปปี้แลนด์ทันไรครับ Happy Lantern Rite. Oh, I just remembered that I have some work to do at your High Pavilion that I need to discuss with Yanfei. I haven't been able to find a chance until now. I will leave Mr. Dvorak in your capable hands. Cloud Retainer, อ้าว Ping, we Bye, will be Gazelle. off for now. อะไรอ่ะเพิ่งมาเอง Huh? Does it have to be right now? Which case is this again? Hey, Ganyu! It seems Ganyu still has much to learn when it comes to the art of deception. What a pity. She has learned nothing of one's ability to carry a conversation. เออ Since it's been so long, Cloud Retainer, why don't you stay? I'll make a cup of tea and we can chat a while. Gladly. This was one's intention as well. When you next see the Fontaine musician, please give him my regards. I'd like to wish him the very best with the concert. อือหือ You got it, Madam Ping. Thank you all. I think you've listened to enough of my nattering for one day. As for that melody, I will play it for you all another time. Goodness knows I need to practice it first. Wow, that'd be great. We'll look forward เซอ to ร์ it. ไพรส์มาก ว้าว จริงเหรอ When that time comes, wherever her spirit may be among the countless grains of sand and specks of dust between the harbor and the mountains, perhaps she will look at the Liyue of today and steal a smile when she sees the prosperous land that it has become. All right, โอเค let's go tell Mr. เรา Dvorak ปล่อย the news. ความเศร้าไว้เบื้องหลังแล้วกันนะครับ ไปดูซิว่าเดี๋ยวนะไปตรงไหนอะอ่ะเทเลพอร์ตแล้วกัน ไม่ได้ละ ลงมาอยู่นู่นเหรอ อยู่สองคน สวัสดีครับเป็นไงบ้าง Mr. Dvorak! Ah, and Kuching's here too. Thanks for helping set all of this up. Welcome back. Did everything go well? ครับ Really, ทุกอย่าง really ราบ well. รื่นดีฮะ We found the person Mr. Dvorak was looking for. เราจะบอกเขาว่ายังไงอะ Are you serious? บอกไปเลยเหรอ I see. So the melody my ancestor heard was an adeptus remembering her late friend? That certainly explains why it was such a powerful and poignant tune. Huh. That's a really interesting first reaction. Guess that comes with having a musical mind. I have to say, though, it's hard to believe that the fairy from the tale is now an elderly granny. Oh, Paimon knows exactly what you mean. Normally, Adepti don't age at all. พาร์ท 3 But เดี๋ยวผมเล่นเลยครับ Lord Rambler, or Madam Ping as we know her, probably only became old because it's what she wanted for herself. Madame Ping possesses vast knowledge and great wisdom. Whatever physical form she may decide to take, her mind and wits are as sharp as they come. Yep, Kuching summed it up perfectly. That's exactly what Paimon was trying to say. จริงเหรอไพมอน I think. โอ้ Yes. ไม่น่า I Nah, must sure, thank hello. her in person. That can wait until after the concert, though. For now, I need to devote all my emotional energy to the performance. อ้าวแล้วเราไม่บอกเขาเหรอว่า Speaking อ๋อ of, นี่ไง Madam Ping wishes you all the best at the music festival. Paimon has a sneaking suspicion that she'll stay in her usual spot but listen to the performances from afar. Wait, are you serious? Oh no, now I'm starting to get nervous. Okay, alright. Nope, another rehearsal is in order. Please excuse me, everyone.
ไปซะละ Mr. Dvorak? เอ้าอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพาร์ท 3จะมีอะไรบ้างอ่ะมันก็ไม่เราก็หมดแล้วปะเราก็ Tell him everything. จัดงานแล้วก็ตามหาความจริงเสร็จแล้วอ่ะ He asked us about what music means to people. After our recent adventure, Paimon thinks we have a lot เอาหน่อ more ไม้ to ไป say คืนเนี่ย about เอา that ไม่ใช่ห now. น่อไม้ไปคืนเอาหน่อไม้ไปส่ง Please, share your insights with me. Well, we found out that music can be used for good, but also for bad. It can make people happy and moved, but it can also be sad and bittersweet. And music is like a kind of memory written in people's hearts. It can put you in touch with feelings from a totally different สรุป time ได้ and ดีสรุป place. ได้ดีไพมอน It sounds like you had an eventful trip. Don't worry, I'm sure Ganyu will fill me in on all the details shortly. Wait, does that mean you're gonna carry on working? Mm-hmm. Just a few things to wrap up. All the groundwork is done. As long as everyone enjoys the festival activities, all our efforts are worthwhile. ครับแฮปปี้แลนด์ทันไรครับ Happy Lantern Rite to you as well. That should be everything taken care of, right? Oh, no, wait. Paimon feels like she's forgetting something. หน่อไม้ไงใช่ไหมอย่างสุดท้ายแล้ว Oh, it feels like it was a while ago. แต่จริงๆถ้าไพมอนจำไม่ได้ก็คือจำได้แล้ว Wait, no. Anyway, fancy bamboo shoots. หน่อไม้ที่แตกหน่อ Lee said he wasn't in a hurry, so if we went now, there's probably still time, right? อ๋อ Anyway, even if we don't make it, it's not our fault. He could have totally picked them by himself. คาซีนตกน้ำอ่ะนะ Anyway, let's go check with him at Wangsheng Funeral Parlor. คือเขาบอกไม่รีบนะแต่เราก็3 วันแล้วนะน้ำตาแตกเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอไออะไรวะ World Quest รอบนี้ก็ทีนึงแล้วนะ World Quest รอบที่แล้วก็ด้วยนะอันนี้ก็อีกเหรอเอาทุกช็อตเลยเหรอไหนดูซิอ้าวโอ้อยู่เยอะเลยสวัสดีครับปู่อยู่ไหมครับเอาหน่อไม้มาส่งครับ Delivery ช้าไป3 วันโดนหักเงินปะเนี่ยOh. All right, let's take a break here. ของพาร์ท 2 Oh wow, look who it is! อ๋อเหรอ Are you here to hang out with everyone's favorite funeral director? So you're just casually practicing your rapping skills at the entrance to your funeral parlor? In broad daylight? ตกใจหมดเลย After everything we've been through, you don't see me for a ไม่ hot ได้ตกใจ minute, ใน and you're back to being เชิงนั้น scared ดิ of โอ้ your โห own shadow. We have all this open space, a clear view of the mountains behind and the sea in ไม่ front. ไปซ้อมในห้องซ้อม Not to อ่ะ mention we have several invisible audience members enthusiastically cheering us on. It's the perfect spot to rehearse. Invisible audience members? ผู้ชมที่มองไม่เห็น Gotta say, it took me a few days to get used to Director Who's way of talking. ไม่ถึงผีอะนะ Xinyan was pretty spooked too when she first น้อง got ผีที่ here. อยู่ด้วยปะ Just like when she ที่ sees เอา a มาฟาดอะนะ frog, but a giant frog with sharp teeth. Come on, knock it off. What's wrong? ฉากซึ้งไม่ I've เศร้า never seen อ๋ someone อ look so confused โอ before. เค Well, don't worry, ยังดี because Director Who's here to explain it all. เศร้ามาเยอะแล้ว There once was a Fontaine musician who went around town on a mission. He came door to door for his iridescence tour, looking for acts to audition. With my words, Xinyan's chords, and Yunjin as our mentor, we'll take the stage by storm with flames roaring and the whole audience calling for more. รอดูเลยนะ For sure! The whole dance floor will be yelling encore! Encore! Oh, now Paimon's rhyming along. But when you say flames roaring, are you sure this will be safe? Oh, don't you worry about that. I'm pretty experienced on the stage, and I've already informed the Yuhong of all the pyrotechnics we're planning on using. Huh. Guess we'll just have to trust Xinyan on แรป this one. รู้สึกเหมือนนึกถึง Oh, ไม่พูดดีกว่า Johnny,
He took one of those fancy meal boxes ไม่ and พูด set ดีกว่า off for the เออ mountains. Said he wanted to pay a visit to some old friends. It's a real pity that he couldn't be around for this, as well as being a true connoisseur. Yeah, that's right. เอาไว้ครับ Matter of fact, นิ้วไปโดน he was the one who first invited me to perform here. To tell the truth, though, I never thought I'd really find myself rehearsing here one day. Well, now you know. The Wangsheng Funeral Parlor is a great location. All of you are always welcome to come and hang out here, especially if you're in the mood to try something new. I can speak to that. Hu Tao is always full of fun surprises. And jump scares. Actually, Xinyan, I have some lyric ideas for your part. Do you want to go through them together? Sure thing. I'm all ears. Traveler in Paimon, I believe Zhongli was heading to Mount Hulao, so make sure you're hiking up the right hill. อืม When you see Zhongli, please pass on this message to him. It's up to him whether he wants to support us at the performance tonight, but I expect him to make time for the upcoming banquet we're planning. No excuses. You should join us too. It'll be a riot. If there's one thing I've learned from being a funeral director, it's how เฮ้ย to throw ข a ยิบตา party. ข้างหนึ่งด้วยมากลับไปที่ภูเขาเดิมอีกแล้วแหมเลยไม่เดิมนี่หว่าคนละอันปะผมเริ่มมึนๆแล้วเนี่ยคนละที่นี่ว่าโอ้อยู่กันหลายคนเลยนะครับเนี่ยมากมายหลายตานะครับไม่ได้เจอกันนานนะอ้าว Paimon sees them. It's illuminated deer and illuminated bird number 2. เดี๋ยวโดนโกรธอีก A familiar face. Have you come from Liyue Harbor? How is the city nowadays? ก็เมืองก็สงบสุขดีครับ But you know, if you're so curious, you can always go and check it out for yourself. In fact, Mooncarver has been taking many walks on Mount Tianheng in recent times. I believe the sights of the city are quite familiar to him. ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ Wait, here you are. We've brought the bamboo shoots you wanted. Impeccable timing. หน่อไม้ก็กลายเป็นหน่อไม้ดองแล้ว Traditionally, bamboo shoot soup ought to be slow cooked for many hours on low heat. ถามชี้ Using Adeptus arts to hasten the process is something of a shortcut. นี่มันเมนูระดับมิชลินสตาร์วะเนี่ย Mechanism. ร้านนี้คือแบบได้เท่าไหร่นะ Indeed, 3 Cloud ดาว Retainer kindly lent me her supreme cuisine machine. Can we not just อันนี้ call เรา it เคยใช้แล้วใช่ไหมในอีเวนต์หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด Actually, never mind. She seems to take a lot of pride in her mechanical gizmos. ตอนนั้นก็ so ยุ่งๆเหมือนกันนะ it's แบบว่า probably best if Paimon doesn't go ปรับ changing ไฟ the นู่นนั่น name นี่ willy-nilly. ตลกดี I trust that you found the answers you were seeking อาหาร6 during ดาว your recent journey. มีอาหาร6 ดาวแค่อันเดียวนี่หว่าในตอนนี้ใช่ปะที่มันเป็นต้มยำหม้อไฟอะไรสักอย่าง Excellent. The past should be remembered, but not overly dwelt upon. Our journey should be seen as a means to take on more from the world around us. When the บวกขนาด bamboo นั้น shoot soup is ready, บอลไม่เลือด I เป็น must insist ล้านเลยค that รับ you try some for yourself. เลือดสักแบบ1,000 ล้านอะไรเงี้ย Oh, Zhongli, Hu Tao told us to tell you something. She said, it's up to him whether he wants to support us at the performance tonight, but I expect him to make time for the upcoming banquet we're planning. No เป็น excuses. 5 ดาวดีกว่าผมมึน But she says performance. วันนี้ไม่มีอะไร She 6 ดาว must ใช่ mean ไหม the Lanternite Music Festival. As for the banquet, ใช่ป่ะ she ใช่แหละ didn't ใช่ tell us anything more ผม about มึนแล้ว that, เนี่ย but she invited us to เล่น go หลาย as เกม well. As you can see, I have a prior engagement with 2 Adepti friends of mine tonight. Please, give Director Hu my best wishes for the performance. เดี๋ยวเขาเปิดดู As ได้ for the banquet, มันคือไอ้นั่นแหละ since the 5 ดาว director มั้ง insists, ไม่ใช่ 6 ดาวนี่ far be it from a บอก mere ว่า consultant like ใช่ myself เกม to นี้พวก refuse. สีทองสีส้มมันคือ 5 ดาวใช่ไหม Absolutely. 6 ดาวไม่มีในอนาคตอาจจะมีก็ได้ Rex Lapis, ทั้ง the แบบตัวละค bamboo รอาวุธ shoot อะไรพวก soup เนี้ย is ready. Thank you. จะมีแหละ I will examine it มันเป็น right away. เรียกว่าอะไรเป็นลูกเล่นของเกมแนวนี้อยู่แล้วแบบว่า The appearance is ปล่อยไปนานๆปุ๊บพอ exquisite, ตัวละคร and เก่า the ๆเริ่มกาก aroma ก็นั่นแห rich ละ and intense.
บัฟโดยการมี craftsmanship แมค of คานิก this ใหม่ machine เพิ่ม is ดาวตัวละ commendable ครอะไรเงี้ย indeed. อัปเกรดอะไรสัก Since อย่าง you came all this way, you should not leave หรือ empty-handed. เปล่าก็ไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ทำก็ได้ใครจะ Take รู้ some soup. It tastes most exquisite while still warm. อันนี้เราได้สูตรอาหารด้วยปะเนี่ยโหทาวการันตีที่500 โล โอ้ยแค่นี้ก็เกลือกันชิบหายแล้วเอ้ยนี่มันได้ซุปหน่อไม้กากๆว่ะนี่หว่า โอ้ยตายเดี๋ยวนะผมขอดูกันมันคือ5 ดาวใช่ไหมมันคือ5 ดาวครับไอ้อันเนี้ยก็เป็นอาหารเซียนเหมือนกันมีแค่อันเดียวซุปหน่อไม้กากๆทำเองก็ได้วิเดียวทำออกมาเป็น100 อันยังได้เลยวัตถุดิบพอปะวะไม่แน่ใจถ้าวัตถุดิบพอถ้าวัตถุดิบพอก็ได้แหละว้าว I'm honored to be here on the Iridescence Tour stage. All right, without further ado, I'm Xinyan, this is Hintao, and this is a little something called... The Blaze Lilies! I'm up here blazing trails through the midnight sky, lighting up the world below. And when the crowds all hear my voice, they'll meet the spirit of rock and roll. Let's go! Hey, you butterfly, you too buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh, I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned. Hey, woo! Yeah! Does anyone have any plans tomorrow? With another year behind us, I think we deserve a celebration of our own. My treat. Interested? The Tianquan footing the bill? I can't miss out on that. Master, listen! May the year ahead be a blessed one. I believe it shall be. Master, the Xiao Lanterns, Ha! Elementary. One shall fashion for you a Xiao Lantern the likes of which the world has never seen. And you must take it to Liyue Harbor to display its magnificence for all. Listen! That must be Madame Ping!
เยี่ยมเลยแต่ผมรู้สึกจริงว่ะตอนฟังเพลงที่ไอฮูเต่ากับซินหยาเล่นแล้วมันแบบมันดูไม่ค่อยเข้าอ่ะมันดูไม่ค่อยเข้าเพลงอ่ะผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ะทำนองกับเนื้อร้องอ่ะผมคิดเพลงคนเดียวหรือเปล่าวะซุปอะไรซุปอันไหนซุปที่ได้มาซุปหน่อไม้โง่ๆครับ เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนอะซุปที่ได้มาซุปหน่อไม้โง่ๆเลยอะไหนวะมันจะมีมันคือซุปอันไหนเนี่ยชิปละเดี๋ยวนะเอาหาไม่เจอมันเป็นซุป3 ดาวเองสีฟ้าเนี่ยวะอ้าวอันนี้ปะอันนี้ปะใช่วะน่าใช่แหละนะครับซุปหน่อไม้โง่ๆเลยครับอันเนี้ย แต่ว่าถ้าซุป5 ดาวคืออันนี้จำไม่ได้แล้วว่าได้มายังไงครับไปลองหาดูได้ในวิกิหรืออะไรถ้ายังไม่เจอนะมันบัฟแอทแทกเยอะอยู่คิเลตด้วยแล้วตัวละครบางคนที่เราไม่เจอแบบไม่เจอตัวเป็นๆในรอบนี้ก็มาเจอในคัตซีนนะพวกเซียงหลิงอะไรพวกนี้เสี่ยวก็ยังทำงานต่อไปไม่มาดูเขาแรกแอบดูอยู่ไกลๆใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดพาร์ท 2จบตรงนี้ว่ะพาร์ท 3จะเป็นยังไงเนี่ยผมนึกว่า3 พาร์ทนี่คือรวมไอ้เมื่อกี้ด้วยนะไม่ใช่แฮะรอคืนเดี๋ยวนี่ยังไม่นับอีกเหรอวนอีกรอบจัดไปเซอร์ไพรส์ Traveler, hurry! It's almost time for us to join Hotel for dinner. กินข้าวว่ะดูซิว่ามีใครบ้าง It's the place with a ไหน really long wait list. สวัสดีครับ ตลกเลยใช่มีใครมาบ้างเนี่ยชวนใครบ้างวะเนี่ยโว้ Oh, so that's how it is. ก็คนที่ยังไม่ได้เจอเนี่ยนะนี่หว่านี่ไง I have them all noted down. I've long heard that your knowledge encompasses all things old and new, Mr. Zhongli, but I never knew that you were well versed in the art of cooking, too. It is truly an honor to make your acquaintance. No need for formalities. I too feel humbled to be in the company of such talented young people. There are many things I could learn from you. Oh, you flatter us. If it's possible, may I trouble you to provide a few words of guidance for my practices in exorcism? Exorcism? I can't say I'm an expert in the field, but if you don't mind, we could start by discussing... Whoa, there's so many people here. All we knew was that Hotel invited Zhongli over. Paimon never thought we'd be meeting so many old friends. Happy Lantern Ride, everyone! Likewise. Please take a seat. ปู่ไงใช่ไหมปู่ไม่ได้อยู่หรือเปล่าวะชิบหายละมันเริ่ม Happy Lantern Ride! Are you having fun? มันเริ่มตีในหัวแล้วครับ ระหว่างตัวละครที่นั่งอยู่ตรงนี้กับในทัสซีนเมื่อกี้ Me too. I've seen Xinyan perform before, but this is the first time I've watched something like this. I heard that the audience loved it too, and she's been receiving quite a lot of performance invitations lately. She's more busy than ever, and Yoonjin's gonna help her. Yep, and they asked us to pass on their season's greetings to everyone. They hope we'll have a wonderful gathering.
The performance was spectacular indeed. However, it gave Xiangling a huge burst of inspiration, which in turn gave us a bit of a headache. Us? Did Xiangling ask you to try out her dishes too? That, my friend, is beside the point. Watching you eat was enough for me. Come to think of it, I probably shouldn't have burdened Xiangling with eating my share too. Hold on. Xiangling came up with a new recipe? Let Paimon try! See? Someone here knows how to encourage people. Thanks, Paimon. ไพมอนอยากกินทุกอย่างแหละไม่ต้องห่วงหรอก Thank Mr. Zhongli too. He gave me lots of useful pointers that really drove it home for me. Oh, so that's what you were talking about before we arrived. Yes. Since we'll be dining together, the topic of our conversation naturally revolved around cooking. Xiangling's ideas are truly unconventional. Her choices in both ingredients and spices are comparable to a melody dancing on the tongue. My suggestions were nothing more than the icing on the cake. Oh, the two of you always deliver. Now I'm getting embarrassed. Anyway, I'll get everyone to have a taste after I've adjusted the recipe based on Mr. Zhongli's advice. That sounds like it might become a little safer to eat. How about I sample the dishes next time? Speaking of eating, Paimon feels like we're missing someone. Oh, Huta was the one who invited us, but she's not here. And where's Guoba? Oh, Guoba volunteered to help Dad at the restaurant. You know, lots of people come over to eat during Lantern Rite. Without Guoba helping out, I probably wouldn't have had the time to accept Hu Tao's invitation. As for Hu Tao... The director went to collect a guest. She asked me to stay here and host you for the time being. รับใครนี่ Seems like it's almost time. Huh? Hu Tao went to fetch someone in person? Oh, that must mean they are super important. Could it be... Kuching? Ningguang? ไม่น่าใช่ Captain Beidou? 3 คนนั้นเขาไปฉลองกัน She เองไม่ใช่เหร didn't อ clarify. And as her subordinate, I couldn't just pry into the details, could I? อุ้ย Ta-da! We're here! ไหนอะ We're not late to the party, right? Right? Good thing the Conqueror of Demons and I are both as swift as the wind. And whoosh, we made it just in time. รู้จักกันได้ไงอะ Oh. I see. So the important guest is the Conqueror of Demons. Oh. I've been looking forward to meeting you. The director didn't mention anything when she invited us. What a pleasant surprise. Gathered here with us tonight are not only young and accomplished individuals, but also the protector of Leo's peace, อย่างวะ Adeptus Alatus. ไปรู้จักไปไงเนี่ย To convene here with all of you is indeed a great honor. ผมก็งงเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นวะหลายวันก่อนย้อนเวลาครับย้อน It's almost Lantern Rite, yet you took all the trouble coming here. The director has a way of making it difficult to decline. Rex Lapis, may I ask what troubles you? The director asked me to buy sesame oil in preparation for the celebrations. Then why would you come all the way to Wangshu Inn? I had a pleasant chat with Chef Yen Chao and received some spices from him. And, see? Here's some matsutake and a portion of ham. What about the sesame oil? It's a shame. I couldn't find the kind the director was looking for. แล้วเดี๋ยวทำไมตัดฉากอะ I'm sure you're exaggerating, Zhang... Sir. There he goes again. Enough with the pleasantries. Go let our guests take a seat. Everyone here today is well known in their own field and has probably heard about one another to some extent. Some of us are even old acquaintances, so there's no need to be this formal.
I heard that the Conqueror of Demons and the Traveler are pretty close, no? ครับรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วโอ้ยไม่ใช่ Great! You two sit together. You should take a seat too, Director. Oh, finally remembered me. When we arrived just now, อะไร those วะเนี่ย at Shinue Kiosk told me our dishes are almost ready. Perfect timing. Let's not wait any longer and ask them to bring out the food. มันก็ยังเหลือเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งปะ Paimon would have never guessed the person ไพมอน who ไม่นั่ง Tao went to fetch was Xiao. เขาเตรียมไว้ให้ไพมอนนั่งใช่ไหม Oh, that's also the first I've heard of the Traveler and Paimon being friends with the Conqueror of Demons. ครับ You know Xiao Chu? Knowing is a bit of an overstatement. I've always looked up to him. You might not know this, Paimon, but we exorcists have worked in close collaboration with the Conqueror of Demons for many generations, อีกคน dispelling evil together, both in the open and from the shadows. Hard to imagine that thanks to Hu Tao, I've finally gotten the chance to meet him. Conqueror of Demons, I'm honored to make your acquaintance. Likewise. It is a great honor indeed to have a chance to meet the legendary Conqueror of Demons. Changyun has brought that name up quite a few times in the past. I remember you mentioning wanting him to understand the importance of exorcists. Ahem. เลขหนึ่งอะไรอ่ะเฮ้ย We know each other too. He helped try my dishes during the Masterful Chef's cook-off. I didn't think we'd have the chance to meet again. Happy Lantern Rite. เดี๋ยวจะบอกนะ No anecdote, however, compares to ใช่เหรอ meeting you in person. I'm Singcho, ไม่ใช่หรอก Shang and มั้ง Changyun's friend. The pleasure is ผมไม่ all พูดดี mine. กว่า ถ้าผมพูดไปอะแล้วมันผิดอ่ะมันก็จะเสียหน้า แล้วพูดไปแล้วถูกเดี๋ยวคนก็หาว่าผมแฮก Paimon doesn't know ผม what มี she's ในใจ doing แล้ว anymore. Adeptus Xiao, mighty conqueror of demons. Please accept Paimon's greetings too. Belated Happy Lantern Rite. Paimon tried very hard to look for a fancy word, okay? Don't be too harsh on Paimon! There's no need to be so polite. You're right. This was meant to be a nice little get-together between friends after all. Too much formality kills the atmosphere. I didn't plan this gathering only for everyone to walk on eggshells. Hiya. What's your true intention then? ขอให้เราผิด A little get-together between friends, sipping the finest tea, and เดาถูก watching หรือเดาผิด lanterns ไม่มีใครรู้นอกจาก float ผมหร into อก the sky. นะผมก็จะแกล้งเอ้ยเนี่ยผมเดาถูกผมเคยพูดนี้ตลอด And embracing the present with เราจะไม่มีใคร joy. รู้แน่นอน And that is something our consultant would say. I think it deserves a standing ovation. Indeed. Exceptional acting skills, Director. As for me, I'm just here to have fun and treat everyone to something good. We all worked really hard this year, whether traveling or guiding, cooking, helping with the family business, exorcising evil spirits, or conquering demons. And of course, our consultant, who's been helping out at the parlor every now and then. Everyone has done some pretty amazing things. As the one who brought everyone together, it goes without saying ไม่ that บอก I'm ครับ the บอก one ก็เสีย most เชิงดิ deserving of praise. เออ Sounds kinda self-important, but Paimon thinks it's pretty amazing that she managed to talk Xiao into coming. He rarely ever บอกไป enters เสีย Liyue เชิง Harbor บอก after ไม่ all. ได้ครับ It wasn't as complicated as you think. อ้าวเราไปหาอะไรนะ น้ำมันงาอะไรสักอย่างยังไงนะ Okay, gotcha. Thanks, boss lady. It's not boss lady, just boss. เขาเขียนเนี้ย And there she goes. What a lively girl. Conqueror of demons, Adeptus Xiao. Guardian of Wangshu Inn, hero of Dihua Marsh. โอ้โหยศเรียกสเต็มยศเลย I know you're there. เรียกสเต็มยศ Quiet. Do not disturb the peace. Sorry, but you wouldn't show up if I didn't yell your name, would you? I know you. You're the 77th director of Wangsheng Funeral Parlor. Is there something you need? อ้าว
โอ้ย้อนกลับไปย้อนกลับมาคือถ้าย้อนทีเดียวเลยได้ปะมันไม่มันขาดตอนอ่ะ มันไม่ได้ขาดเพราะอะไรนะมันขาดเพราะมันต้องมานั่งโหลดฉากนี่แหละ Did the Conqueror of Demons agree to come so that Hu Tao would stop pestering him? There might be other reasons. Smart guess. Huh? There's more to it? It gets pretty boring from here on. I talked about the funeral parlor's past relationships with the guardian yakshas. You know, just to be sociable. In the time of the Archon War, disputes were frequent, and disaster overtook the land. Humans couldn't escape from the torment of the plague, nor could they escape death. The Adepti vanquished the demons, the Millelith fought valiantly, and Wang Sheng Funeral Parlor was responsible for purifying the diseased and sending off the spirits of the dead. That is how the border between life and death was maintained during the war. And it effectively prevented further incidents from happening. That's right. 1 point for the consultant. But มันเป็น despite คนละ our นั่น deep กันไง rooted มันเป็น connection, คนละ it ฉากกัน still มันก็ took ต้อง me โหลด quite a while to actually convince him. โอ้มันทำได้ดีกว่านี้มันพีโหลดน่าจะได้นะช่วงแบบพวกช่วงเวลาเนี้ย You know him pretty well, huh? This matter is out of my มันขัด control, ใจอ่ะ so I need to be cautious. True, but I've kept that in mind too. That's why everyone here today is in one way or another acquainted with elemental power. Besides, it'll only be for a short while as we dine together. There won't be any lasting consequences. But I didn't expect there to be so many people. There's no need to worry, Conqueror of Demons. We're not feeling anything unusual so far. Our young exorcist over here is protected by his pure yang energy, so he's probably the most resilient. That's not the same. And did you just toss your carrots into my bowl? Hey, don't look away. Huh? เอาของที่ไม่กินไปให้เพื่อนนะ Same with Chongyun. I saw that too. You're lucky Guoba isn't here today. He hates seeing people being picky with their food. If he'd seen that, he'd definitely make you eat all your carrots. Huh? Guoba would do that? Is he that uncompromising? But now ว่า that เป็น I เทพ think แห่ง of เตาไฟ it, เลยนะ Xiangling told me that Guoba used to be the stove god. It sounds like you've heard the rumors. I'm doing fine. Not long ago, before Lantern Rite, I met an old friend. Thanks to his help, things have been a lot more stable than before. เพื่อนเก่าเหรอ You should know him. He's... Seeds of story brought by the wind. ชัดเลย Cultivated by time. Did Paima just unconsciously complete that saying? ชัดเลย That voice. Could it be? ชัดเลยเที่ยวเล่นไปเรื่อยอะเราอะ If I'm not mistaken, there's someone knocking at the door. Don't just sit there, Zhongli. Go welcome our guest in. No such need. I'm coming in. ชัดเลย You finally let me in. Hello, hello. No matter if we've met before or not, this moment marks a brand new encounter. Old friends and new. Happy Lantern Rite. Oh, it's the Tone Deaf Bard. ฮะ ฮะ Oh, he seems to carry a valiant ทำไม voice เสี่ยว wherever he goes. อะไรกันน่ะฮะ Looks like we're gonna be friends. ฮะเราตกใจมาก Fate ฮะ has brought us together, so come on, take a seat and be my guest. Help yourself. Oh, เดา I'll ถูก ask ไหม for เดาถูก another สิ set ครับ of cutlery. This young lady ไม่ here จ is ริง as ๆผม bright as a fresh bouquet of flowers in the morning's rising sun. ผมเห็นใน She คลิป no doubt is the one คลิป with อะไร the วะไอ้คลิป most authority here. คลิปที่มีเฮโยเอ้ย Whoa, ใน these โฮโย dishes เวิร์ด look มันลง amazing. ไอ้ที่เป็นแบบ Is it really okay for me เป็น to แอนิเมชัน join ไว้แล้ว in? ไงผมก็พอเดาได้แล้วว่าจะเป็นใคร All อะ right, I'm digging in. Huh, it's you. แต่ไอ้คลิปนั้นมันก็มีทุกตัวนะ Genyu? อ๋อ
Yep. Now that I've taken ตั้ง a แต่สมัยนู่นนี่ closer ว่า look, ที่ไปงานที่ you're นาซุมะ a ใช่ไหม fan of Genyu's works, aren't you? I met Singcho at a light novel convention. How I wish we'd met sooner. I never expected that there'd be another person in this world who could interpret Genyu's new novel as thoroughly as I could. Venti, you're being too humble. Considering your poetic talent, your fundamentals are way more impressive. Could this new guest be Master Singcho's friend? คนอื่นยุ่งอยู่มั้ง แล้วดูหน้า ดูหน้า Yeah, Xiao, you remember me too, right? ไม่รู้จักกันหรอก We had a สองคนเนี้ย chat not long ago. ไม่รู้จักกันเลย Yes, yes. ใช่ Monsters become more active than usual as we get closer to Lantern Rite. I was patrolling Dihua Marsh a few days ago when I happened to run into this. You've already forgotten? I'm a bard, remember? And bards go around singing wherever they like. Oh, right. And this bard was performing in Dihua Marsh. It was a moving melody, and it made me feel relaxed and at ease. I couldn't help but stay and listen. Thank you for your patronage. I understand now too. โอเค ใช่อ่ะพี่สลงคนนี้เหรอ I'm Zhong อะไร Li, วะเนี่ย currently working at the Wangsheng Funeral Parlor. อันนี้ It's ปะ a pleasure to meet you, new friend. And I'm his boss. Oh, and if there's anything unsatisfactory, let me know anytime. That's very considerate of you. Oh? No wonder. Only a boss as savvy and reliable as you would be able to hire such an impressive consultant. เออ Oh, you're too nice, Venti. Not to brag, but our consultant truly is impressive. His knowledge extends across the stars and the land, and there's nothing throughout history that he doesn't know. From the sophisticated way he speaks, it's hard not to suspect that he could very well be an adeptus in disguise. ดูนะ Xiao, you're an adeptus. Do you think it might be possible? โลก โลกอะไร มีคนโลก I'm only good at conquering demons. I'm afraid I don't have เฮ้ย much วาย knowledge. อยู่ยังวายอยู่อันนี้คือยังวายอยู่นะอันนี้ยังวายอยู่ ช้ากว่านี้นี่โดนจับได้แน่นอน But Paimon thinks you're super knowledgeable. ไพมอนไม่เง Huh? โอ้ยตาย Right! อันเนี้ยไม่เนียนคนเนี้ยไม่เนียนนะ He doesn't come to the city very often, so it's pretty normal for him to not know anything. Yeah. Really? I've actually heard a few things about Mr. Zhongli before. The guests in the tavern talked about this refined and courteous man who, instead of having wine at อ๋อ Mondstadt's โอ้ finest โหเดี๋ยว tavern, มัน ordered เล็บ a กลับ cup ไป of hot หลาย tea อีเวนต์เลยนะ with เนี่ย the most complex name. สมัยที่แบบ Now that you เราไปนั่ง mention it, I seem to เป็นเด็กเชียร์ recall เบียร์ that ไม่ใช่ there indeed is a musician like yourself in ไปทำงานที่ Mondstadt. บาร์ที่ร้านดิลุก I've heard that he's elegant and amiable, his works witty and vibrant. It's no overstatement to แต่ว่าตรงนั้น regard ก็ him as the best bard in Mondstadt. ทุกอันที่เป็นอีเวนต์อะไรพวกนี้มันก็เลฟเป็นเนื้อเรื่องด้วย Embarrassed. I would say that Mondstadt's poetry is a little run-of-the-mill sometimes. There's one I heard a while back that went, The old house is renewed, welcoming the spring breeze, awakening old memories. The meaning's there, but the word choices are unimaginative, and there's a distinct lack of literary flair. I think so too. The composition needs a little jazzing up. อีเวนต์ If I were to give it a go, I'd make เป็น it อีเวนต์เล็กๆอะครับที่ไป an ช่วย old งาน melon on a vine, ที่ร้าน a ดิลุ new กอะแล้ว flower เราไป that grows fine. เหมือนเกมสมัยเด็กๆอะเกม It feels unique. Y8 หรือ It อะไร has พวก a นั้นที่แบบ nice เราไป ring to it. อะไร You วะ have great taste, Venti. ผสม I was afraid ค็อกเทล about อะไรพวก you. นั้นอะ Let's shake hands. Of course, of course. Hey, Shincho. Mind lending me a few books when we get back?
pick out some well-written ones. Hey. I don't know if it's my own lack of literary knowledge, but I couldn't tell the difference between those two. I don't think it's your fault. Chongyun's right. It's not our fault. Oh, you have a point. But speaking of, why is the tone-deaf bard here? Are you here to take part in Lantern Rite too? I heard that Liyue will be hosting a Lantern Rite music festival this year. ไป As ทั่ว a แล้วเราอะ musician myself, how could I possibly เดี๋ยว resist มี the งานในซูเมรุ temptation เดี๋ยว to ก็ไป come take เชื่อ a ดิ look? ไม่ต้องเดาแล้วครั้งเนี้ย Or listen. Getting to know other musical styles is essential to sparking inspiration, don't you think? As for the Fontaine friend who hosted the festival, I saw him near Stone Gate the other day. The Iridescence tour has finally been held successfully for once, so I had to congratulate him. Don't think anything of it. By the way, I was watching as you entered Shinyue Kiosk, but no one seemed to notice me. Should I say that it's because I'm an expert in hiding, or that a certain someone deliberately ignored the sound of the wind? Whenever Lantern Rite comes around, Liyue Harbor becomes bustling with activity. People are all busy watching the lanterns and strolling around the shops, and they might just go travel somewhere on a whim. It is มัน rather ไม่เนียนกันนะ difficult เนี่ย to นะสอง predict คนเนี่ยนะ another's 2-3 คนเนี่ย whereabouts. The festival is in full swing and proceeding smoothly, and we're all gathered here with friends new and old. This is no doubt a wonderful occasion worth celebrating. To come together with all of you at the beginning of the year, one can't help but be filled with joy. In a moment like this, I propose we raise a glass together. In my case, tea in lieu of wine. Very well said, Mr. Zhongli. That was exactly what I wanted to say. Now I'm getting a little self-conscious. เมนอะไร I didn't cause you ยู too ล่า much ใช่ trouble ครับ barging in like that, did I? เดี๋ยวรอ We usually แพท drink หน้า wine น่าจะรีรัน during ใช่ไหมผมจะ occasions กด like อาวุธ this ให้ over in ขัด Mondstadt. 5 But since ตัว C6 อยู่ Mr. แล้วแต่อาวุธ Zhongli แค่ insists on drinking tea, แค่2มั้งตอน I'll give a toast with tea too. Everyone, thanks for the treat. You're welcome. As the host of this gathering, I hope everyone enjoys the food and drinks. May this year be better than the last. Considering that everyone may have other matters to attend to later, sticking to tea seems like a good idea. All of a sudden, they started proposing toasts. Should we? ด้วย What's ก็ with นิ the ดหน่อย urgency? แต่จริงนะบอกผมรวยนิดมันมีคนในไลฟ์คนหนึ่งตอนนั้นขอให้ดูไอดีให้หน่อยนิดเปิดไปมีแต้ง C6 ทุกตัวนะ8ตัวแล้วก็อาวุธขัด5เพียบเลย ยังช็อกเดี๋ยวเล่นกันหน่อยแล้วกันนะ Sure. Have you two finished eating? It's always nice to have a breath of fresh air after a meal. Helps with digestion. Paimon will come too. Yeah? Okay then. Don't forget to come back. เอ้าจะลืมได้ยังไงเหรอไปเขากินกันหมดแล้วกันนะเนี่ยแล้วก็ยืนคุยกันแล้วลองฟังได้ปะวะ It seems like our new friend is an expert in wine. I deserve no such praise. I only drink for fun. It's nothing compared to your expertise. I'm glad we're only having tea today. What if I got drunk and said something nonsensical? I'd surely become an object of ridicule to someone I've just met. No such thing. I wouldn't dare disrespect the director's guest. ตาย2คนที่มันคุยกันเหมือนเป็นบทละครเนี่ยไม่รู้อะอยากเติมนัดแต่เรียนอยู่ไม่มีตังค์ไม่ต้องเติมก็ได้ครับรอไว้มีทำงานมีตังค์ก็ไม่ได้เติมอยู่ดี เอาไปทำอย่างอื่นหมดใช้ชีวิตประจำวันก็หมดแล้วเดี๋ยวมันก็รีรันเรื่อยๆถ้าอยากได้จริงๆก็รอเปิดก็ได้ครับบางตัวก็รีรันเร็วๆบางตัวก็ปีนึงอะไรเงี้ยเน้นตัวที่แบบว่าที่เกมนี้มันแบบเน้นตัวที่เราอยากได้เราเมนดีกว่า
ไม่ต้องมีทุกตัวหรอกผมก็ไม่มีทุกตัวตอนแรกอาจจะเปิดทุกตัวนะแบบว่าอย่างน้อยทุกตัว40แล้วตัวไหนเปิดเยอะๆหน่อยแต่ดูแล้วแบบไม่ไหวสวัสดีคุณอาร์คิงดอมครับเป็นไรอะดูอึดอัดนะเราอะ It's hard to describe. เจอคนเยอะไปหรอ It's not that. There were those among the Adepti who loved gatherings and idle chit-chat. Sometimes they would call up a few others for a drink. Even I got dragged along to their gatherings many times. Introvert นะเรานะ The Adepti all have their specialties, making most of them proud and arrogant. Everything they say is straight from the heart. It never gets too complicated. But this time... บรรยากาศแพทหน้าสกินนะพอทั้งสองคนนี้ไง No. I didn't mean that. So you know his true identity. I'll get straight to the point then. The Animo Archon is a free spirit, and his temperament is as carefree as the music he plays on the flute. It's easy for a god like him to live in harmony with humans, and that's something I might never be able to do. รีรันด้วยเหรอผมไม่ได้ข่าวเลยวะแต่มันมีสกินนะก็ควรจะรีรันหรือเปล่าเขาลีกันมาว่ายังไงผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วไม่ได้ค่อยได้ตามThat does sound like something you would say. No matter. I know my circumstances. ไม่ใช่หรออ๋อแห่งตู้ผมมึนแล้ววะ Whenever ตู้ I หน้า think ปะ of the ordinary conversations I've had with you, เดี๋ยวนะ it feels แพทนี้นี่แต่ตู้หน้าที่มีสกินไม่สกินออกมาแล้วใช่ไหมสกินเดี๋ยววะหรือมาหรือยังไม่มาวะแต่แพทนี้ครับแต่ Parlor ตู้หน้าใช่ director ไหม went out of her way with the invitation, so it was difficult to turn her down. I had made mental preparations before agreeing to come. She told me that all the guests today would be acquainted with elemental power, and I knew that you would be here. But I didn't expect the other guests to be... General Capisis always said that we should live in the present and enjoy every pleasant surprise. Perhaps that's what I should do with what I'm feeling now. โอ้มึนๆแล้วระหว่าง But I think he ข่าว meant ลือกับประกาศ designing clothes for those around him. The clothes were intricately เช็ค designed, แป๊บหนึ่งก็ได้ but inconvenient to wear. Brother Bosacius never tried to hide his distaste in front of him. Rex Lapis did like his designs and even collected quite a few. The outfit he wears now was also designed by General Capisis himself. I never saw him wear this during the war. I didn't expect him to start wearing it later. Oh, here you are. I'm not intruding, right? อ๋อไม่ครับ You're not. What is it? Hotel saw that everyone's done eating and asked the staff to bring out the desserts. Paimon got so anxious that you weren't back yet that she scarfed down her dessert without the usual slurping and munching. เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะครับ To be honest, I was kind of worried too. You looked a little restless just now, and I thought you weren't used to the food here and was planning to head back to Wangshu Inn for something Yanchao made. You're worrying too much. Why would I? Anyway, let's head back. Please wait! There's another reason why I came looking for you. Here, take these. I brought them for you. Almond tofu? Yup. Since the Masterful Chef's competition, you could say that Yan Xiao and I are not only competitors, but good friends as well. I visit him at Wangshu Inn sometimes to discuss our cooking. I heard him say that the esteemed guest on the roof loves nothing more than a good plate of almond tofu, so I learned a thing or two about the dish from him. I'll be honest, before Hu Tao invited everyone, she secretly came looking for me, told me about the guests she planned to invite, and asked me for some suggestions on what she should order. So I made a few servings of almond tofu for you guys in advance.
Take them as a token of gratitude for your support. When ได้ I ของโปรด told เลยเสียว Guoba that I was making these for you, he started eagerly running around the kitchen and helping a lot too. Thank you for the trouble. There was no need เติม to. เยอะไหมปีแรกอะเติมเยอะอยู่รู้สึกเลยแต่หลังจากนั้นมาไม่ค่อยได้เติมครับ Thank you. And Guoba too. ถ้านับตั้งแต่ You're welcome. แต่ผมเติมนี้ตลอดนะเติมไอ้รายเดือนกับไอ้ตัว Battle Pass อะ Feels a แต่ little ว่า different from the type Yen ถ้าเติมเป็นเพชรเลยอะจะมีแค่ Let me know if there's any improvements I should make. ถ้าในรอบที่ผ่านมาก็มีแค่ไอ้คูณ2อะ That's all. Alrighty, we should head back now. We can't keep Paimon waiting. ปีแรกผมรู้สึกเติมเยอะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เติมแล้วใช่วะผมเติมคูณ2ไปแล้วใช่ไหมเริ่มมึนละ2อันนี้สกินอายากะเติมไปแล้วคูณ2อ๋อนึกออกแล้วมันมีแค่สกินนี่อายากะแต่ไม่ได้รีรันปะในแพทนี้อ่ะใช่ไหมแต่แพทหน้าผมได้ยินว่าเป็นนั่นไม่ใช่เหรอเดย่าแล้วก็รีรันไซโนแล้วก็ยูร่ากับอัลเบโดปะแปลกที่มีสกินแต่ไม่มีตัวละครมาให้เปิดใช่ตัวใหม่มาแน่ๆไงเพราะว่าเขาขึ้นแล้วไงไอเดย่ากับมิกะเป็น4 ดาวแล้วแบบอยู่ทีมยูร่าคนเขาก็เลยเดาไปทางนั้นกันแต่อีก2 คนไม่รู้2 คนไม่รู้ว่ามาจากไหน So much for promising Paimon you'll be back soon. How could you say that to Paimon? In that case, besides having no sense of time, Paimon will let you know what having no sense of fullness looks like. Your dessert is all Paimon's. Sorry to keep everyone waiting. โอ้ย No worries, we're all just chatting here. There's no serious business to take care of. Whether we're chatting outside or inside, it's all the same. Paimon's too busy eating to talk to you. But even though we're all well แค่พอน acquainted งอน by ตุ๊กป่อง now, แล้วเนี่ย I think this festive gathering deserves something ceremonious. Oh? Is this some local custom? Nope. อ้าว This is something I made up so that good luck will be on our side, that's all. Spontaneity is the best choice to make here. Let's use this incense burner on the table. It's been lit for so long now that the แล้วแต่ละ incense คนนี่ is สูง running เท่า out. กันด้วยนะ I'll leave โมเดล refilling and lighting the incense มี to ปู่ the คนเดียว most ที่แบบโมเดล distinguished ฉีก guest among คน us อื่น all. อ่ะLighting the incense will signify continuous growth and prosperity in all our endeavors in the new year. I see. Perfect symbolism, as expected of Hu Tao. And speaking of the most distinguished guest here today, I'm sure we all agree that it's Mr. Zhongli. I'm not very familiar with the details of his past deeds, but chatting with him has been a real eye-opener, even for a bard who has traveled all across the world. If knowledge were a form of power, one could even say that you're a wielder of unlimited strength. But when it comes to having a way with words, the notable bard is certainly one cut above the rest. I just happen to have a good memory. It is such an unexceptional skill, yet you made it sound like an unparalleled talent. I am truly impressed. อะไรวะ Since เนี่ we ย all get to nominate โอ้ย someone, เสียงลงด้วยสุดยอดเลยเสนอชื่อเหรอ I think it's only fair that we let the parlor director light the incense. Huh? That won't do. Don't flatter me just because I'm your boss. We are looking for the most distinguished guest here. As the host, I shouldn't be involved in this discussion at all. ผมทำเองก็ได้มั้ง This table full of delicacies. How about we let our one and only chef here do the honors? โอ้ Is this really the way this works? I didn't cook any of these dishes. It's not a big deal. หวยสุดท้ายตกที่เราแน่เลยวะ Zhongling,
the disciple of an adeptus, the stove god's best companion, the winner of the masterful chef's แล้ว competition, ทำไม3 คนนั้นมาทำท่าเดียวกันวะ the heir of the famous One Mean restaurant, a good old friend of mine. There's no better choice. Why does Paimon feel like we're back at square one again? Please stop! You're making me embarrassed. If we're looking for a distinguished guest, surely the second son of the Feyun Commerce Guild counts. It's one of the largest commerce guilds in Liyue Harbor. อะไรวะเนี่ย Don't get me involved in this. Oh, not a bad choice. With the Commerce Guild's young master lighting the incense, we're all sure to make a huge sum of mora in the new year. เชี่ยอะไรวะ That's เนี่ย not how it works. Making a fortune is indeed a fine wish, but it's of lesser importance than good health and happiness. Which means we should choose Chongyun, the skilled exorcist who keeps everyone's home safe from evil spirits. Huh? Now you're nominating me? I can't be the one when we have the conqueror of demons right here. Adeptus Xiao has the most seniority among everyone here today. We should... I refuse. I am most certainly not the most distinguished guest here. You should all be able to make the right judgment based on your observations. มันเหลือคนสุดท้ายแล้วไง One person here is well acquainted with everyone else. โอ้ยดูแต่ละคนมองมาดิแม่งเลย Oh, that's right. ไพมอนไงทุกคนรู้จักไพมอนนี่ไงเราก็โยนต่อได้อีก You're still pretty popular with other people. No, wait. Paimon said she wouldn't talk to you again. Huh? Who else is there? Huh? Does that mean Paimon's the most distinguished guest? จัดไปเลยไพมอน Well, that was unexpected. เฮ้ยเป็นคนเดียวที่ไม่เกี่ยงว่ะจัดไป I agree. Paimon's just the one we need. Without a friend constantly by your side, a long journey would become dreadfully lonesome. But once you have someone there to brighten up the atmosphere, everything along the way will become lively and vibrant too. Ah. The traveler has traversed many nations and left behind a great deal of fascinating stories. But without Paimon, they would have become quite monotonous. Paimon plays an indispensable role in making your journey a happy and smooth one. You guys, Paimon's not used to being praised like that. Those were genuine compliments, right? ต้องชมหน่อย Thank you. ไพมอนจะได้ไปจัดการ You made Paimon wait for a long ต้อง time. ยอไพมอนหน่อย Paimon's not mad anymore. Don't take everything to heart, Paimon. Friends tease each other all the time. That is indeed true. That means Paimon is as important to the traveler as Guoba is to me. Looks like we've come to an agreement. Any objections before we proceed? I trust the traveler's judgment. Then Paimon it is. And Oh, now, the world's most excellent traveler's greatest companion, guide, and friend, Paimon, will be refilling and lighting the incense for us. Here you go. Take the match and don't burn yourself. But if things go really wrong, here's the 2-for-1 coupon. โหลดฉากอีกแล้วอ่ะช็อตฟิลจัดเลยนะ It's getting late. I won't take up any more of your time. You're all free to go as you please. ขอบคุณที่ต้อนรับครับ Yep, the tea was amazing too. You don't have to go all polite on me. Just remember to come when I invite you next time. Let's see.
It's dark out, so I'm going to accompany Xiangling, Xingqiu, and Changyun back home. As for the rest of the guests, I'll leave them to our consultant. No need. I'm headed towards the harbor to meet a friend on the ship. There's no need to trouble one such as Mr. Zhongli. I think you know the place I'm talking about. Come meet me anytime. It was great getting to know you all. Let's meet again when the spring breeze begins to blow. Bye. Oh, we should write poetry together sometime. อ๋อจริงอีเวนต์แบบนี้เราสามารถเข้าไปหาพวกตัวละครพวกนี้ได้ปะจะมีบทคุยอะไรกันนิดหน่อยจำได้อยู่ในปีที่แล้วกับอีเวนต์ต่างๆที่ผ่านมาเขาจะยืนอยู่ประจำจุดนู้นจุดนี้ต้องไปหาดู See you later. โอเคครับลาก่อนลาก่อน Well then. Rex Lapis. Just Zhongli will do. I live as a mortal in Liu Harbor now. I am just one among many who begin work at sunrise and retire to rest at sundown. If we were to consider status and seniority as Zhongli, I should be respectfully referring to you as Adeptus Shao. Heaven forbid. I meant what I said. I heard that during the Lantern Rite Music Festival you conferred with Streetward Rambler and Cloud Routine. I take it as you've gained a lot more knowledge about the past? The same truth will sound different coming from different people. As more bear witness to a story, feelings and interpretations expand in variety too. I once had a pleasant chat about the past and present with a Sumeru scholar named Soraya, and learned a few things about her research topic. From the evidence she found and the conclusion she made, her area of research is already very close to the truth. But there are multiple sides to humans and gods alike. In the legends recorded by humans, some gods were depicted as arrogant and condescending, while others were kind and capable. But whether to me, Streetward Rambler, Cloud Retainer, or younger adepti such as Shao and Ganyu, those adepti and gods that may seem extraordinary to humans are something more akin to close companions. This was as true back then as it is right now. Just how Shao may seem unapproachable to most, but the traveler has proved otherwise. So there's no need to dwell too much on certain things. Zhongli, what you're saying is... It looks like you understood what I meant. The director asked me to accompany you on your return, but I don't think you'll need my protection. I'll be taking a walk around and admiring the night scenery. After that, it'll be time for me to go back and meet up with the director. Yeah. Goodbye for now. จุดพวกนี้คือที่เขาบอกว่าเขาไปคุยได้ที่ไหนปะ Bye, Zhongli. Everyone's gone now. Paimon always feels a little empty inside when a lively celebration ends. But at least you always stay by Paimon's side. No. Paimon got it mixed up. Paimon, the best and most distinguished travel guide, will always stay by your side, traveler. Good that you're aware of that. Shell, is there anything else you want to do? We could take you on a tour of Liyue Harbor. No need. I've stayed here for much longer than I had expected. The city lights are a fine sight, but it's time for me to leave. The events of today occurred so abruptly. I appreciate your kindness. Okay. I'll see you next time then. ไปละจบแล้วใช่เนี่ยหรอไม่น่าใช่จบดื้อๆจังไม่ดูคัสซีนเจแปนเหรอดูไงครับไปเปิดดูแบบ YouTube ดูเหรอเดี๋ยวนะผมลองไปที่เขาบอกเขาจะอยู่กันอย่างวะไหนไม่อยู่ More speed.
อยู่ไหนกันนะOfficial เลยเดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้ครับไปอยู่ไหนกันวะอ้าวคงไม่มายืนแถวนี้เนาะ ไปไหนกันนะเรามีกาชาให้เปิดสักหน่อยมั้ยวะเฮ้ยเปิดได้10 โลผมเคยเปิดไปเท่าไหร่แล้ว4 5 6 40เหรอ40 โลครับโลที่50จัดไปโอเคตันแล้วเลเซอร์เนี่ยMore speed. อ๋อนี่ไงเจอ2 คนนี้ครับลองดูซิคุยอะไรกัน Okay, now I need to get a move on and write my next song. Listen to you. You only just fulfilled one lifetime dream. Are you really thinking about your next goal already? Don't try to tell me you think the same เราไม่แอบ way. ฟังปะเนี่ย I bet you've already thought up a name for your next opera, haven't you? You know me too well, Xinyan. The Adeptus Seeking Voyage. How does that sound? Oh man! Yeah, I can already picture it. I've also got just the finishing line for it. I'll close with, and the celestial melody echoed through the clouds forevermore. โอเคเรามาแอบฟังเขาคุยครับเดี๋ยวลองดูซิคัตซีนของเจแปนหรอผมอันนี้ป่าวะ親族や友人を招いて集まりแบบนะนี้ป่าวะเอาแล้วมีโฆษณาอีกไอดีไม่ได้ใช้พรีเมียมโอ้เปลี่ยนไอดีสตรีมันจะดับสักครู่นะครับมีเสียงด้วยไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวมาติดเหลืองไม่ติดล็อกถ้าติดผมติดมานานแล้วมีเสียงยูล่าอยู่ข้างหลังด้วยไม่ติดหรอกมันมันฟังแล้วมันเข้ากว่าจริงอะเขาแต่งมาจากภาษาญี่ปุ่นคือของแบบนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาแต่งมาจากภาษาอะไรเว้ยแล้วมันจะเข้ากับภาษานั้นมากกว่ามันมีถึงไหนทั้งหมดเลยใช่ไหมแต่น่าจะเหมือนกันเนาะไม่น่ามีอะไรต่างหมดแล้ว
แต่ถ้าเป็นหนุนจำได้ว่าตอนนั้นอีเวนต์ที่เวนตี้ไปร้องเพลงอ่ะอันนั้นน่าจะแต่งมาจากของภาษาอังกฤษเลยมันก็เลยดูแบบอังกฤษเลยมีลูกเล่นเยอะกว่าอะไรว่าอันนี้น่าจะแต่งจากญี่ปุ่นมั้งไม่รู้อะไม่รู้เพื่อนไม่รู้ว่าของจีนเป็นไงแต่คิดว่าไม่ใช่ของจีนน่าจะเป็นอันที่เป็นที่หยุนจีนมาเล่นเป็นอิวมากกว่านั้นจีนบอกว่าดีแค่ญี่ปุ่นกับจีนเกาหลีมีแล้วเหรอภาคอะนะอ๋อผมไม่ได้โหลดไว้ไม่เป็นไรช่างมันแล้วนะครับอาจจะจีนก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เนี้ยแอนเทอร์ไลท์อะโอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมลงสตรีมแล้วเดี๋ยวนะเช็คก่อนจริงไอแมปใหม่เนี่ยผมก็ไอพาร์ทที่แล้วผมเล่นอะไรนะไอตัว World Quest ที่มันเป็นแฟ้มครบไปแล้วอะแต่ว่า ยังไม่ได้สำรวจเลยถ้าซูมเป็นไง25%กล่องยังไม่ได้เปิดสักอันไว้จะมาหาเวลามาสตรีมเปิดกล่องกับเก็บไอ้นั่นแล้วกันไออะไรวะเดนโดคูลัสก็ไม่รู้ว่าศุกร์กับเสาร์นี้จะมาหรือเปล่าเพราะคือจริงตอนแรกผมกะว่าจะมาเล่นอันเนี้ยวันศุกร์หรือวันเสาร์นะแต่ว่าพอดีวันนี้ว่างก็เลยมาก่อนเผื่อวันนั้นไม่ว่างช่วงนี้ก็ยุ่งละโอเคก็เจอใหม่แล้วหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับสวัสดีครับว่าไปวิวตรงนี้ก็ดูดีนะถ้าไม่มีไอหมอที่นั่งไอหมอเนี้ยที่ยืนอยู่ทางซ้ายมือเนี่ยออกไปได้ไหมไม่ได้ วิวนี้ดูดีนะเอาไว้ถ่ายเป็นรูปปกคลิปอะไรยี่ได้เลยนะแต่แบบเองจะมายืนเกาหัวทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้ช็อตฟิลไปแล้ว Knights and aristocrats share the same cultural heritage,